He launa a launa ʻole paha nā manaʻo e hoʻopuka ʻia ma kēia hualono nei i nā manaʻo o ka ʻAha Pūnana Leo. Koʻu kupuna wahine kekahi, a me koʻu makuahine, koʻu makuahine ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia. No laila, pēlā au i lohe ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No lohe ʻia nō kou wā kamaliʻi. Oh, ʻae. Mea maʻamau. ʻAe, ʻae, nui ka poʻe, nui ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. Kohu mea lā ka poʻe um, uh, nā kāne uh, hana no ka hui pipi, he, ka nui he Hawaiʻi. Uh, me ka lākou wahine, ka ʻae, ʻōlelo Hawaiʻi, hele i ka pule, ʻōlelo Hawaiʻi lākou, ke hui launa, ʻōlelo Hawaiʻi. Uh, nui ka ʻohana kekahi, ʻohana Birdie, ʻohana Lindsay, ma a ke launa ʻōlelo Hawaiʻi. Aloha nui kākou. Mahalo ka hoʻolohe a nānā ʻana mai paha i kēia hualono nei a ka ʻAha Pūnana Leo ʻo ʻŌlelo Makuahine. ʻO wau kēia Kahoʻokahi Kanuha, a ʻo ka hoa kūkā o kēia lā he a hoa kamaʻāina ia no ka nui paha o kākou, a ʻo ka makua kāne paha ʻo ia, a kupuna kāne paha i kēia manawa, a o kēia aukahi hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi. A, akā, ʻo ka hoa kūkā o kēia lā, ʻo ia ke kumu nui ʻo Larry Kimura. Pehea ʻoe, e Larry? ʻAe, maikaʻi. Mahalo kēia kono ʻana. ʻAe. Ma ka hui walaʻau me ʻoe. Mahalo iā ʻoe i ka hoʻokaʻawale ʻana i ka manawa kēia kakahiaka. A pehea, no laila, he inoa a kamaʻāina kou ʻeā i mua o ka poʻe a ʻōlelo Hawaiʻi, ʻoiai ʻo ʻoe ma kēia hana ʻana mai ke nānā kākou i ke aukahi hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ʻoe mai kinohi, ʻeā? A, akā, no kekahi poʻe, ʻaʻole paha kamaʻāina loa, no laila, e hoʻomaka paha kāua me ka, a, kou inoa piha, a, a, no hea mai ʻoe? ʻAe, koʻu inoa piha, Larry Lindsay Kimura. ʻAʻohe oʻu inoa Hawaiʻi. ʻAʻohe inoa Hawaiʻi. ʻAʻohe. Mākou a pau, ʻehā mākou nā keiki. A, no Waimea, Kohala, pau. Oh yeah. ʻAe. A no laila, a ʻo ʻoe ka hiapo? Ka muli paha? A, ka, ke kolu. Ke kolu. Yeah, ʻelua kaikamahine, ka ke, kaikuahine oʻu i ma mua, a laila, ʻo wau, a laila koʻu kaikaina. Oh yeah, yeah, ʻelua kaikamahine, ʻelua keiki kāne. ʻElua keiki kāne, ʻelua kaikamahine. A no Waimea mai, ʻae, ʻeā? ʻAe. A ma hea i hānai ʻia ma Waimea? Ma Waimea nō. Kēlā mau lā, ʻaʻohe a inoa alanui mea ka mea, a kohu mea ka noho mākou i ka hale no ka hui hānai pipi o Pāka, no ka mea, ʻo ia ka hana nui o ka ʻohana mai nā hanauna kupuna mai a hiki mai ka hōʻea ʻana o koʻu makua kāne, koʻu mau kūpuna Kepanī no Iāpana mai no ka hele ʻana i ka mahi kō. A laila, pau ka mahi kō, ua komo koʻu kupuna kāne Kepanī i ka hana uh, pipi, ʻaʻole uh, paniolo pipi, akā ua hai ʻia e uh, Robert Hine ma ka hui hānai pipi ma Puʻuwāwā. No laila, mai ka mahi kō i uh, Kohala, hōʻea Kohala, pau ka ʻekolu makahiki o kēlā kepa ʻana, a laila, ua ʻike ʻo Robert, uh, make, ʻaʻole wau ʻike piha ka moʻolelo pehea, no ka mea, e noho ana ʻo Robert Hine ma Kohala, e hana ana kāna hana ma laila. ʻO kēia ka Hine, uh, ʻike ʻia na ka inoa ma ke alanui ma Like me ʻAina, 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 ma, ʻae, Haina, kēlā ʻohana Haina, ʻae. Oh, yeah. ʻO ia ʻohana. ʻAe, no laila, ʻo kēlā ʻaoʻao o ka ʻohana a ma ia manawa mai, akā ka ʻaoʻao o koʻu makuahine, ʻo mai ka wā mua loa ka loaʻa o ka pipi ma Hawaiʻi nei. Yeah. ʻO ka makuahine ka Hawaiʻi, a makua kāne Kepanī. ʻAe, ʻoiai koʻu makuahine he Lindsay ʻo ia, ʻaʻole kēlā he inoa Hawaiʻi, akā i kona manaʻo, he Hawaiʻi wale nō, no ka mea, ʻaʻole ʻo ia ʻike kēlā poʻe, poʻe uh, ʻEnelani nō hoʻi, ka poʻe Lindsay mua loa i hōʻea mai i Hawaiʻi i Waimea. A laila kou mau kūpuna ma ka ʻaoʻao Kepanī, ʻōlelo ʻoe hōʻea mai ma ka wā a mahikō. ʻAe. ʻAe. ʻAe, ʻae. 18. A ma kahi o kēlā, ʻae, a ma ka huli ʻana o ka makahiki a nā makahiki, ʻae, ʻaʻole paʻa iaʻu nā makahiki i hōʻea ai. Hōʻea mua ai, hōʻea mua koʻu kupuna kāne, koʻu Jichang, a laila koʻu ʻObasan, koʻu kupuna wahine, ma hope iki mai no ka mea kēlā a hoʻoponopono a male ma ke kiʻi ʻeā, Yeah. poʻe kāne Kepanī o, o kēlā wā i hōʻea mai ai nā limahana he poʻe kāne a ʻaʻole yeah. nā, ka, nā wāhine. A ma hope mai nā wāhine inā ua loaʻa ka pilina ma ka uh, male a hoʻomale mua ʻia eh, ke ʻano o ka poʻe Kepanī. ʻAe. A laila, lawe ʻia mai. A laila, hōʻea mai. ʻAe. No laila, pēlā, komo ai i loko o kēlā hana. A laila, pehea kēia inoa a Lindsay? Pehea i ili mai ai ia inoa oh. ka ʻohana? Kēlā i ʻohana. Inoa kaulana kēlā kekahi. Yeah. Ma mua o ke Kimura, no ka mea, kēlā ʻohana, a ka wā o ka mea, ke aupuni mōʻī, a ma nā makahiki 18, 30, mea, ka male 31 paha. Ka holo ʻana mai, a, a, ka, ʻelua kēia mau uh, Lindsay, he keikuaʻana kaikaina, akā ke kaikuaʻana ka mua. Ma hope mai ke keikaina ona. No laila, kēia keikuaʻana o, um, uh, ʻoe, ke hoʻomanaʻo, Thomas John Weston, no ka mea, nui nā inoa like o ka ʻohana, Thomas, Robert, mea, mea. Kēia mea mua loa, Thomas uh, John Weston Lindsay paha. A laila, uh, kēia hōʻea ʻana mai, ʻano kānalua ke kumu i hōʻea mai ai, no ka holo wale ʻana mai. Mai ka kūlanakauhale Ladana pon, ponoʻī nō ma laila mai. A, a he ʻano kāpena moku kāna ʻoihana. Mm, akā, i kona holo ʻana mai Hawaiʻi, ʻaʻole ma luna o kona moku ponoʻī iho. Akā, ua loaʻa ka pilina me kēia kanaka ʻo ke Collingwood, ka mea nāna i hoʻihoʻi mai i ke ea o Hawaiʻi i ka wā i kāʻili ʻia ai ke, ke aupuni ma lalo o Bele, a, Pe, Beretania, ʻeā? ʻO wai kēia? ʻO wai kēia? ʻO, um, ʻo kēia kupuna. ʻAe, ʻae, ʻae. E, e, kēlā wā. E. No laila, ʻaʻole mōakāka iaʻu inā aia ʻo ia ma luna o kēlā moku a i ʻole kekahi moku. Oh. Ka wā i hoʻihoʻi ʻia ai ke ea i, iā Kamehameha ʻEkolu. ʻEkolu, ʻae, ʻae. ʻAe. Makahiki ʻehia. 1843. 43. A ua hōʻea mua ʻo ia. Ma mua kēlā. ʻAe. Mm, ʻae, i koʻu hoʻomanaʻo. A laila pili aku. 43. 43. No ka mea, kāna keiki mua, ʻo ia hoʻi koʻu kupuna kāne kuakahi, hānau ʻia 47. 47. ʻAe. Kahi. Ma Waimea. A ka, ka hui ʻana me ka wahine Hawaiʻi, ʻeā, aia ʻo ia e hele ana ke kula i, uh, ke kula a uh, Wilikina, uh, St. Andrews paha? E. ʻAe, hoʻouna ʻia ʻo ia i laila. ʻO ia hoʻokahi ke kaikamahine. A kēia kana, he nui ka poʻe haole e hele i Waimea, ʻaʻole maopopo no ke aha. Makemake i ka huʻihuʻi a he aha lā ke kumu, akā kona pāpā ʻo uh, Kimo Fay, James Fay. ʻO ia ka mea male i ka wahine Hawaiʻi piha. A laila, mea, hoʻokahua i kona hale i, i Waimea. A ma laila i hānau ai kēia kaikamahine, akā hoʻouna ʻia i Honolulu i ke kula. Yeah. A laila, i, i laila i hui ai me kēia Lindsay. A kēia Lindsay Thomas, uh, uh, Thomas Weston Lindsay, a ʻaʻohe ona makemake e hoʻokuʻu i kona um, pilina i ka ʻāina o ʻEnelani ma ke ʻano he makaʻāinana Hawaiʻi, no laila ʻaʻole i ka male ʻana o lāua ua kau i luna o kēlā moku. ʻŌlelo ʻia kēlā moku ka inoa ʻo Collingwood a hele i waho ʻekolu mile ma ka, ma ka moana kai a male i waho ka palena o ka, o ke aupuni o Hawaiʻi. I hiki ke. ʻAʻole maopopo. I kēlā wā, inā ua male ʻia, hoʻomale ʻia i ka ʻāina, pehea, ua lilo, pau kona makaʻāinana ʻana ma ʻAnelani, ʻaʻole paha. ʻAʻole wau ʻike. ʻIke wau ua hiki ke ʻano kupa pālū. ʻAe, malia i loko o kona noʻonoʻo paha kēlā manaʻo, a pēlā i hana ai ʻo ia i, i ka male ka wahine. Male i ka moana a laila. A laila hoʻi mai, a, a laila noho i ko ka wahine ʻāina hānau, ʻo ia hoʻi i Waimea. Oh. ʻAe, ma Waimea kēlā wahi, a aia nō ke kū nei nā ka ʻāina, no ka mea kēia uh, uh, Kimo Pē, ʻo ia hoʻi James Fay, uh, ua loaʻa iā lāua me kāna wahine ka ʻāina ma ka wā o ka mahele. Oh, yeah. Uh, no laila, hoʻokūʻonoʻono kāna hana nui. Aia lāua ma kekahi wahi, ma kekahi ʻāina ʻokoʻa, a laila loaʻa ka ʻāina ma Waimea ma ia manawa. Uh, he aha, ma ka ʻāina ʻokoʻa? ʻAe, a i ʻole, ma Waimea nō a laila loaʻa kēlā ʻāina ma ka, ma lalo o ka māhele. Waimea. Waimea nō. Wale nō, ʻAe. ʻae. Ua hele kēia, ʻaʻole wau ʻike ke like me kaʻu iā ʻoe, iā ka poʻe haole, nui ko lākou hoihoi ka hele i uka o kēlā ʻāina mauna a noho i laila. A kekahi ʻaoʻao o koʻu ʻohana he poʻe hana, ʻae, ʻōlelo ʻia he poʻe hana climber no ka mea hakakā kaua ana ʻo ʻIlelani me ʻEnelani i kēlā manawa. A hali ʻia, lawe ʻia nā poʻe pio i Nūhōlani, ʻeā, i ka holo ʻana o ka moku kū i Hawaiʻi, lele mahuka kēia kanaka, kēia ʻohana Purdy, a pēlā i puka ai ka, ka ʻohana Purdy. Oh, i ka wā Purdy mā pēlā. Yeah, no ka mea, koʻu kupuna kāne male i koʻu kupuna wahine, he Purdy ʻo ia. No laila, ka Lindsay me ka Purdy, auē, nui loa ka ʻohana. Oh, hoihoi. No laila, kou, kou kupuna kāne kuakahi, hānau ʻia 47. A kualua paha. Kualua. ʻAe. Okay, kualua, kuakahi, kupuna. Aha, and then, no laila, āna keiki, ke keiki Lindsay mua loa i hānau ʻia ma Hawaiʻi. Oh, yeah. Okay. ʻAe. A no laila, i ka makahiki ʻehia i hānau ʻia ai ʻoe? Ke, kēlā keiki mua loa, ʻo ia hoʻi ʻo Kūkū Wilama William Seymour Lindsay, ʻo ia hoʻi ma ka makahiki 1847. 1847. Yeah, ʻo ia ka wā ua hōʻea mua mai kēia poʻe hapa Sepania, hapa ʻIlikini mai Kaleponi mai, no ka mea ua ʻike ʻo Kamehameha ʻEkolu, nui kēia waiwai pipi, akā he pipi laha ʻāhiu wale nō. A makemake e hoʻolilo ʻia kēlā waiwai i kālā no ke aupuni. No laila, hui ʻo ia me kēia poʻe uh, hapa Sepania, ʻōlelo ʻia poʻe Paniolo, akā ʻaʻole lākou he Paniolo piha, yeah, no mai Kaleponi kēlā manawa ma lalo o ke, kēia poʻe hoʻokolonaio o ka poʻe Sepania ma, ma kēlā wā. Yeah. A na ka poʻe Sepania aʻo i kēia poʻe ʻōiwi o laila i ka mālama pipi. Na lākou, na ka Sepania, lawe mai ka lio, ka pipi, no ka mea hānai ʻana ma ka ʻāina ma laila. No laila, ʻike ʻo Kamehameha ʻEkolu i kēia waiwai, a ma ia manawa he kīpū pākahi, a nui ka hana ma ka pākahi ma ka kuahiwi e hali e he aha e hoʻomākaukau ai kēia kino pipi a laila hali i kai no ka mea kēlā manawa o ka o ka moku holokai ʻo ia wale nō ka mea hiki ke hali a lawe ma nā wahi like ʻole ʻeā ʻaʻole mokulele kēlā ʻano mea no laila a laila kekahi manawa hana lākou i ka lua ʻeā a a hopu i ka mea hāʻule ka pipi i loko o ka lua a laila kī ʻia ma laila a nui ka hana. ʻE. ʻAe. ʻO ia kekahi kanaka mua i hai ʻia e Kamehameha ʻEkolu no kēlā hana ʻo, ʻo Keone Paka. A Keone Paka ka mea nāna i hoʻokumu kēlā hui pāka ma Waimea. ʻAe, ma hape mai. ʻAe. ʻAe, ma hape mai o ka ʻike. ʻO ia ka wā i lilo ai ia mau ʻāina a pau iā ia ma ia manawa nō ma lalo. Hoʻomaka, ʻae, hoʻomaka ʻana. Ka hoʻomaka ʻana. ʻAʻole nui ka ʻāina, kona ʻāpana ʻāina i, i makana ʻia e. ka mōʻī i kēlā wā, no ka mea, male ʻo ia i kēia wahine moʻopuna na Kamehameha o kipi kāne, akā, ʻaʻohe nui loa ka ʻāpana ʻāina, ʻelima ʻeka paha, a ma laila mai e hoʻomaka ai e e mea e hoʻonui aʻe i ka ʻāina. ʻAe, no ka mea, ma Mānā ka ke kikowaena, Mānā aia i uka, i uka aʻe o Waimea ma kahi o ka ʻumi mile paha, ʻeiwa paha mile i uka, ʻaʻole mamao loa. A i laila, i, ma, i hoʻomaka ai kēlā ʻoihana a, a he aha ka hānai pipi. Yeah. But ka mea mua, pono e hoʻopau i ka pipi ʻāhiu. Mm. A laila lawe mai i ka pipi kūpono maikaʻi no ka ʻiʻo, no ka mea ka ʻiʻo ka mea nui, ʻoiai mālama ʻia ka ʻili a he aha hou aʻe ke kelekele ka momona paha o ka pipi e, i mea kūʻai. No laila, kou, kou, uh, ʻōlelo e kou kupuna kāne kua, kualua, hānau ʻia ma ka 18 47. ʻAe. ʻEā. ʻAe, ʻae. No laila, i ka makahiki uh, ʻehia i hānau ʻia ai ʻoe? ʻAe, ʻo wau i ka makahiki kanaha, 19 48. 19 48. ʻAe. No laila, pehea ka hānai ʻia ma nā 50? Ma mua kēia o ka, kēia wā o ka mokuʻāina Hawaiʻi, he kelikoli ma ia wā, ʻeā? A pehea kou wā kamaliʻi ma Waimea, ka, ka hānai ʻia ma laila, he aha ke kāu mau hana leʻaleʻa, a ʻāpana hana paha? ʻAe, a ka hele kula. Ma hea ʻoe hele kula ai? Kēlā kula ma Waimea i e kū nei kēia manawa, a ʻoiai ua nui, nui loa ke kula ke, ke, kēia manawa. Ma mua, liʻiliʻi ke kula. Kēlā ke kula hoʻokahi hele ai koʻu mau mākua a hele mākou i kēlā kula. Kamaʻāina kekahi o nā kumu i aʻo i koʻu mau mākua a lilo he mau kumu na mākou kekahi. He pili koko, pili ʻohana kekahi o lākou no mākou. Kaiāulu liʻiliʻi loa. ʻAʻole ʻike ʻia he aha ka pāʻani pōpeku. ʻO ka pāʻani wale nō ka pōhili a me ka pōhīnaʻi. Pōhili me ka pōhīnaʻi. ʻAe, ʻo ia nā pāʻani nui o ia manawa. ʻAe. ʻAʻohe nā pāʻani hou aʻe. ʻAʻohe kīwī. Waimea. Waimea ke kula aupuni. ʻO ia ke kula. Waimea Elementary School kēia mau lā. Waimea Intermediate, Waimea Elementary Intermediate. A hiki i ka papa ʻewalu. Papa ʻewalu. ʻAe. Papa mālaaʻo a i papa mal, papa ʻewalu. ʻAe. ʻAe. Okay, no laila hoʻomau ʻoe, he aha kāu uh, ʻōlelo ana ʻoe no kāu mau hana? Oh, ka hele ke kula, ʻae. ʻae. ʻAʻohe kīwī, ʻaʻohe pōpeku. Oh, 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 ʻae, ʻae, hoʻi i ka hale, a kēlā ʻano noho ʻana. Koʻu pāpā hana no ka hui, a ʻekolu lākou o ka ʻaoʻao koʻu makua kāne, ka ʻaoʻao Kepanī. E, ʻeiwa lākou, akā, ʻo ʻelua kaikamahine, ʻekolu kaikamahine, a laila, ʻelima kāne. A ʻekolu kāne ka mea noho i Waimea, ʻaʻole haʻalele i ka ʻāina. No laila, mai ka hānau ʻana, komo i ka hana, i ka hui, a hānai pipi. ʻAʻole koʻu pāpā he paniolo pipi, ʻoiai poʻe holo lio lākou, ko lākou wā ʻōpio, a laila, hoʻokahi o koʻu ʻanakala ka keikoʻana, kekahi keikoʻana ko pāpā he paniolo pipi. Hoʻomaka kekahi poʻe Kepanī e lilo he poʻe paniolo pipi. Akamai ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi no ka mea kēlā wā ʻo koʻu kupuna kāne, ʻo ia ke poʻo o ka hui paniolo, pipi, a ʻōlelo Hawaiʻi wale nō ʻo ia. ʻAʻole hiki iā ia ke ʻōlelo haole, a. Kou makua kāne. A, kupuna kāne. Kupuna kāne kēia. ʻAe. Hoʻokahi ʻōlelo ʻo ia ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, ke nānā ʻoe iā ia, haole piha ke nānā. Yeah. Akā, ʻaʻole ʻo ia ʻike i ka ʻōlelo haole. ʻAʻole ʻo ia hoihoi i ka hele ke kula kekahi. No Yeah. laila, ʻaʻole ʻo ia ʻike ke kākau a me ka heluhelu, akā paʻa nā ʻike a pau i loko o kona poʻo wale nō. Ma ka mālama ʻana i ka pipi, ka lio, kēlā mau lā e, e ke mea e hoʻoulu ana. I ke ʻano o ka pipi Kaleponi, ʻōlelo ʻia mai Kaleponi mai ka lio, nā ʻano lio like ʻole, lio heihei, lio huki kaʻa, lio mea hana pipi, a no laila, nui nā ʻano lio like ʻole, a ka ka mālama ʻana i ka kēlā hana a hoʻopiʻi hoʻoholo holoholona, ʻeā, pono ke ka lio keʻa, ka pipi pulu maikaʻi, a ʻo ia mau hana a pau. Nui ka hana. Yeah. A, a kēlā manawa, a Komo nui ʻoe i hōʻau loko ia pipi, hana? hōʻau i ka, i, i ke kai ma Kawaihae, ʻAe. a ʻo ia ke ʻano ka a, kūʻai ʻana i ka pipi i Honolulu. Akā, mālama pū ka hui he hale pepehi pipi no ka no ka ʻohana, no ka mm. poʻe hana ma Waimea. ʻAe. A pehea, komo, komo paha ʻoe i loko i ia ʻano hana? He mau kuleana paha kou? ʻAʻole, ʻaʻole mākou kau lio, akā ʻaʻole komo i loko o ka hana. ʻAʻole hoihoi koʻu mau mākua i ka i ka paipai iā mākou e hoʻomau i kēlā ʻano hana. Makemake e loaʻa i ka naʻauao a haʻalele. E. ʻAe, ʻo ia ka manaʻo nui. Akā no lākou, ʻO ia wale nō kā lākou hana mai nā hanauna mua mai. Pehea ka ʻōlelo ʻana ʻoe no kou kupuna kāne, a hoʻokahi wale nō āna ʻōlelo, ka ʻōlelo Hawaiʻi. Pehea ka ʻōlelo ma kou kamaliʻi ʻana ia wā? ʻAe, ʻaʻole wau i kamaʻāina iā ia no ka mea ua hāʻule ʻo ia hoʻokahi oʻu makahiki kēlā manawa. Hāʻule ʻo ia 47, ʻo wau hānau 46. A he, he keiki wale nō wau, akā, koʻu kupuna wahine kekahi, a me koʻu makuahine, koʻu makuahine ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia. No laila, pēlā au i lohe ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. E lohe ʻia nō kou wā kamaliʻi. Oh, ʻae. Mea maʻamau. ʻAe, ʻae, nui ka poʻe, nui ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. Kohu mea lā ka poʻe um, uh, nā kāne hana no ka hui pipi, he, ka nui he Hawaiʻi. A me kā lākou wāhine, ka, ʻae, ʻōlelo Hawaiʻi, hele i ka pule, ʻōlelo Hawaiʻi lākou, ke hui launa, ʻōlelo Hawaiʻi. A nui ka ʻohana kekahi, ʻohana Birdie, ʻohana Lindsay, a ke launa ʻōlelo Hawaiʻi. Um, a no laila, ʻo ʻoe kekahi ma kēlā wā, ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe, a i ʻole he lohe wale nō? ʻAʻole, ʻaʻole mākou, ʻaʻole mākou, nā keiki, ʻaʻole mākou ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole ʻōlelo ʻia ʻoukou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi? Na ka, ma ka nuku paha kēlā ʻano ʻōlelo, mea pōkole ʻo ia wale nō, akā ʻaʻole, ʻaʻole mākou ʻōlelo ʻia a ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole mākou ʻōlelo ʻōlelo Kepanī, no ka mea ka male ʻana o koʻu makuahine me koʻu pāpā, Makemake koʻu pāpā e, e noho lāua i ka hale o o kona mau mākua, ʻo ia hoʻi, no ka mea, e like me kaʻu i ʻōlelo ai kaʻu uh, uh, kupuna uh, Kepanī, komo i ka hana uh, hānai pipi, ʻaʻole ma ke ʻano he paniolo, he poʻe uh, hoʻo, uh, hoʻoholo kaʻa lio, Yeah. kaʻa lio, kaʻa pipi. ʻAʻole loa ka kaʻa kakalina no ka hana ma ka ʻāina pipi. No laila, hāʻawi ka hui i, i ka hale inā he limahana ʻoe. No laila, uh, ʻaʻole, uh, ua, ua luahine koʻu kupuna wahine Kepanī, ua make koʻu kupuna kāne a Kepanī, no laila, ʻaʻole limahana o kēlā hale, koe koʻu makua kāne, a makemake koʻu makua kāne e mālama i ka hale. Male koʻu makuahine, a noho koʻu makuahine i loko o kēlā hale me ka māmā, ʻo ia hoʻi koʻu kupuna wahine Kepanī. Kapa mākou iā ia Babang, no laila hānau mākou hānai ʻia i loko o kēlā hale a lohe i ka ʻōlelo Kepanī nā lā a pau, no ka mea koʻu makua kāne ʻōlelo Kepanī me kona makuahine. A laila koʻu makuahine ʻōlelo Hawaiʻi me kona makuahine a me nā ʻohana. Ke, no laila, kēia, pehea ka, koe ma nā papa ʻewalu, ai nō ma nā 50 kēia, um, and Waimea, mau, ai nō a hiki kēia lā, he, he. kūlanakauhale kaona liʻiliʻi ma kekahi ʻano i loko nō o ka māhuahua ʻana a Liʻiliʻi mau nō loa, kona ʻano ʻaʻohe liʻiliʻi. poʻe hoihoi e noho ma laila. Kalaiwa ke kaʻa no le, oh, wehe ka lepo o laila, ʻo wai lā ka mea mamake e noho ke ʻano wahi nui ka lepo? Haʻalele. Yeah. Kupanaha ka kēia wā, nui ka poʻe makemake e. Yeah, lilo kēlā ʻāina he ʻāina ʻano hale makeʻe ʻona nui ʻia. Poʻe no ka hale ʻona miliona kēia manawa. Yeah. No laila, pehea kēia ka ke ola ʻana o ia wā? ʻAʻole paha hele hale kūʻai kēlā me kēia lā, ʻeā, pehea ke ʻano ka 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 nohona? ʻEhia hale kūʻai ʻekahi, ʻekolu paha hale kūʻai. Ka hale kūʻai nui, ʻo ia ka hale kūʻai o ka hui. Uh, ma E, ke e, e. kikowaena, loaʻa ka hale kūʻai, ke keʻena o ka hui, a me ka hale leka ma hoʻokahi hale. Hale like me ka lā. E, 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 e. Hale leka, ke, nā keʻena o ka hui, pāka, a me ka hale kūʻai. A ma kekahi ʻaoʻao kahi o ka poʻe Paniolo kau lio, hele i ka hana ma ka lio, pau ka hana, nākiʻi ka lio ma kēia ʻaoʻao o ka o kēia kikowaena, komo i loko o ka hale kūʻai. Kēlā manawa kāki ka meaʻai kāki, ʻaʻole uku, liʻiliʻi ka uku, a laila pau ka lā uku, Wehe ʻia kēlā kālā, hemo ke kālā, uku i nā ʻaiʻē, pēlā ka noho ʻana. Nā lā a pau, pono e hele i ka hale leka, kiʻi ka leka. ʻElua manawa o ka pule, hele i ka hale uh, pipi, kiʻi kāu ʻāpana pipi, ʻelima paona. No laila, ʻelua manawa, ʻumi paona o ka pule. Nui ka pipi. A me ka ʻeke poi. A ʻeke poi nui i loko o ka ʻeke lole, ʻaʻole ʻea. Mai hea mai ka poi? Mai Waipiʻo mai. Mai Waipiʻo. ʻAe, hale ʻia i luna ka uh, hoki. E, e. Mai lalo mai, ʻaʻole maopopo ma hea lā ka hale wili poi o laila. No laila, kā mākou wā i kiʻi ai kēlā ʻeke poi, koʻu makuahine kānana i kēlā poi i loko o ka uh, hea kēlā welu kānana. Yeah. No ka mea, loaʻa ka hulu mea holoholona i loko o ka poi kekahi manawa. Akā, he poi ʻuoʻuo, paʻa, Yeah. maikaʻi. Hoihoi. A laila pono mākou kiʻi pū ka poi o ka poʻe uh, like me koʻu kupuna wahine, uh, ua hana ke kāne, koʻu kupuna kāne no ka hui, no laila loaʻa kāna ʻāpana uh, pipi me ka poi kekahi, no Yeah. ka mea he, he um, poʻe i hana no ka hui. No laila, kuapo ke ʻano. No laila pono e pipi, a laila loaʻa hele i ka hale o koʻu kupuna wahine, kekahi manawa nā lā a pau, no ka mea, kekahi uh, hoahānau oʻu, he hānai a like koʻu ko māua mau makahiki hele ke kula, pau ke kula, kekahi manawa hoʻi i ka hale o koʻu kupuna wahine. No ka mea, ʻaʻohe ona hoa pāʻani, a lilo wau he hoa pāʻani nona, no ka mea, ʻai māua ma ka papa hoʻokahi. So, no laila, uh, pili ka noho ʻana ma waena o ko mākou hale a me ko koʻu kupuna wahine hale, no ka mea, kēia ka hale o koʻu kupuna wahine Kepanī, a ʻaʻole mamao ka. Ma hea kēia, kēia hale a lā, ma ka hale leka me ka hale o ka hui? Kēia manawa Ma hea ka, kēia? inā holo i Waimea, kēlā wahi e, oh, kēlā wahi o ka panakō, wai kēlā panakō, Bank of Hawaii. Bank of Hawaii, First Hawaiian, ʻaʻole. Yeah, ma laila. Yeah. Mau nō paha ka, um, hmm, ke, ma haʻi, ma kekahi ʻaoʻao, ʻo ia hoʻi ka hale um, hoʻokolokolo, loaʻa ka hale hoʻokolokolo. Ma laila mākou hele e kaho, koho pāloka ai. Oh. A laila, ua loaʻa kekahi hale liʻiliʻi kapa ʻia ka hale paʻahao. A e maikaʻi ke liʻiliʻi. Maikaʻi ke liʻiliʻi. I hope o laila ka, ka hale mākaʻi. Yeah. A ma hope aku a ka hale pipi, i, ʻiʻo pipi, ka hale pepehi pipi ma kekahi a, a ma hope aku. A e ma kēlā wahi. Kēlā Parker Ranch Shopping Center kēia mau. A laila ma a, ka pili me ke kula. No laila, ai ke kū nei ka hale haʻuki o Thelma Parker, yeah, Jim. ʻAe. Kēlā, a. ka, ka hale kahiko. Oh, no, ma laila ke kula. Kēlā mau mea a pau o ka kikowaena o ke kaona. A laila nā hale pule. ʻAe. ʻAe. A ka hale kūʻai o, na ka ʻohana Kepanī o Hayashi ka mea mālama hoʻoholo i nā ka ʻoihana no ka hui a no, no lākou akā he pili me ka hui no ka mea ʻae ʻia ka ka he aha kēlā kāki ʻana. Yeah. A laila, lawelawe lākou i ka meaʻai i ka hale, ke hiki ke ʻoka kekahi. No laila, kēia, uh, ʻO ia ke ʻano na, a, liʻiliʻi ke kaiāulu. ʻAe. ʻEhia haneli, ʻaʻole ma, ʻaʻole piha hoʻokahi haneli kanaka. Ma lalo o ka ʻewalu, ma kahi o ka ʻewalu haneli poʻe paha. A laila, hui pū me Kawaihae, A Kawaihae loaʻa ko lākou kula, ka hale pule ma laila, liʻiliʻi kēlā wahi, a ʻaʻole komo, ʻaʻole hana ʻia ka uapo kēlā manawa. Hele ke kai pāpaʻu, ke kai, hiki ke hele wāwae a i waho loa. Like me um, kēlā ʻaoʻao Koʻolau o Oʻahu. Mea, ʻo mea, Kawaihae kēia. ʻAe, ʻae, akā, ke ʻano ka hiki ke kēlā papa e holo loa ana hiki ke hele He one, ʻae, he, he kai pāpaʻu ko laila, ʻae, ma, ma, ma kai aku o ka heiau o Puʻukoholā mā. ʻAe. ʻEhia a, ʻehia haumāna ma ke kula ma ia wā, ma ka papa, ma ke kula holoʻokoʻa? ʻO ia hoʻokahi wale nō? 20, hoʻokahi papa. Hoʻokahi papa, ke kula holoʻokoʻa. Ka hale, nā hale like, komo koʻu mau mākua i ia, ma, ia hale hoʻokahi. He hale lōʻihi, papa ʻekahi, ka papa ʻeono, hoʻokahi hale. A laila, kekahi hale, papa ʻehiku, ʻewalu, pau. A i waena he kahua pāʻani, a ka hale ʻaina kekahi. Ho, ka ʻano kaʻawale ka māla aʻo. ʻAe. ʻAe, hale kaʻawale. ʻO ia wale nō. A laila, nā kumu e like me kaʻu kekahi o nā kumu, he mau kumu na koʻu makuahine, koʻu pāpā, he ʻohana ʻanakē, ʻanakala. A laila, hele wāwae i ke kula? ʻAʻole mākou hele wāwae, ka nui, kekahi manawa, ka pau ke kula hoʻi wāwae, akā, ka nui o ka manawa, no ka mea, ma ko mākou wahi e noho, e noho ana, hale hui, Kaʻawale, nui ka, he aha kēlā, ka ʻāina, hiki ke, inā loaʻa ka lio, hiki ke kūkulu ka lio, ʻai ka mauʻu ma laila, ka pipi inā loaʻa, he, no ka mea hānai mākou ka pipi, kekahi manawa ka lio, loaʻa ka kula mea, wahi mauʻu, a laila kaʻawale he hale, he hale, ʻekolu paha hale, a laila he aha kēlā ʻano nā, nā mākua e kuapo i ka hale i nā keiki i ke kula. ʻAe. ʻAe. No laila, pau ke kula. Ia, kēia mau lā, hoʻi ka keiki i ka hale. ʻAe. Pāʻani, nānā TV paha ʻoe. He aha ka hana, kēia mau lā, pāʻani lākou ma nā ʻAe. ʻenehana pēlā. He aha ka hana o kou wā kamaliʻi? ʻAe, no ka mea, ma ka hale me koʻu kupunawahine Kepanī, he mālama puaʻa ʻo ia. Mālama puaʻa, ʻo ia hoʻi, hoʻopiʻi i ka puaʻa, a hānau keiki, kahe ka laho, kūʻai i ka puaʻa, hānai i ka puaʻa, ka ʻai a ka puaʻa, hele mākou kōkua, ʻoki ka mauʻu, kekahi manawa mauʻu honohono, a loaʻa ka pipinola, kēlā ʻano meaʻai kiʻi kōkua, koʻu kupunahine kiʻi i nā meaʻai he aha kēlā ʻano slop a ka poʻe o kēlā hale ko mākou poʻe hoa kaiahome kōkua. Akā koʻu makuakāne hānai i ka moa. ʻAe, a mau ʻīlio, ʻīlio, kā mākou, a koʻu makuakāne a me koʻu mau ʻanakala, nui ko lākou hoihoi i ka kī, kī manu. ʻAe. Kī i ka, i ka puaʻa kekahi, akā ʻaʻole hoihoi i ka puaʻa inā he mea pinepine. ʻAe. Kekahi manawa, ʻaʻole nui ka manawa kiʻi ai a hahai puaʻa. Akā ka hahai manu, ʻae, a me ka ʻīlio hahai manu. Kolohala ka mea nui o ka manu o kēlā manawa. A laila, ʻo, pehea kēlā kani? Maikaʻi? Kini? Yeah. But maikaʻi. Oh. Hoʻomau. Okay. Nui kēia mau kumuhana o ka No, no, Larry, no, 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 ʻelua hola. Kēia. Oh, nānā, pau ka hola. ʻAʻole hiki aku i Kapālama. Ua mālama ʻumi minuke no ka ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah. No laila, mai ka um, mea, mai ka, ka ua Kīpuʻupuʻu a i ka makani ʻŌlauniu o Kapālama, ʻeā? Hele ʻoe i ke kula o Kamehameha. ʻAe, i hoʻomaka me koʻu mau kaikuahine, a mahalo iā lāua, ua hana maikaʻi paha ma ke kula, ʻaʻole maopopo. Maikaʻi Kainoa Kimura. E, e, e. No laila, pehea kēlā? Uh, ʻike wau, you know, ʻokoʻa ka wā, a, akā, he kula nui ʻo Kamehameha ma ia wā kekahi. Haʻalele ana ʻoe i kēia ʻāina, you know, ka poʻe, a ka liʻiliʻi wale nō ka poʻe. A pehea kou hele kula ʻana ma Kamehameha? ʻAe, maikaʻi. Ua, ʻaʻole, ua, ka mea maʻamau, e papa ʻeono, e hoʻāʻo no ka papa ʻehiku, no ka mea mākou, ʻae, ma ka mokupuni o Hawaiʻi, a no laila ʻaʻole ʻae ʻia e komo a hiki i ka papa ʻehiku. ʻEhiku. ʻAʻole i ʻae ʻia koʻu manawa a hiki i waena o ke kau wela, a laila hōʻike mai ʻo Mister Milton ʻo wai lā kona inoa kēlā manawa. ʻAe, ke ʻae nei iā, iā Larry kēia manawa, akā nānā koʻu mau mākua ʻano lohi ka manawa e hoʻomākaukau ai, no laila, ʻaʻole wau i komo i ka papa ʻehiku, ua komo wau i ka papa ʻewalu. ʻO, ma ka papa ʻewalu nō, komo ʻoe? A, i Kamehameha. Ma ka papa ʻewalu, 50 papa ʻewalu. Ia, 50 kūmāiwa koʻu komo ʻana i Kamehameha. Okay. Puka ʻoe, A laila, 60 kūmāhā. 19, 64. Pehea ke kula ʻo Kamehameha ma ia wā? A ʻoiai, ʻano loaʻa kona mau, ma kona mau wā ma ke au ʻana o ka manawa, ʻeā, ka wā i hoʻokumu ʻia ai, loaʻa kona ʻano, a laila, a loaʻa kēlā wā o, a Nona Beamer, ʻeā, a laila ʻano loaʻa kekahi ʻano loli, a a ke ʻike nei kākou i kēia mau lā kekahi, ka ka loli ʻana o ke kula, ka holomua ma kekahi mau hana, akā ma kēlā wā, ʻokoʻa loa paha ke kula ʻo Kamehameha. Well, ʻokoʻa nō mākou kekahi, a no kēia ʻāina, kuaʻāina Waimea, a laila hele i laila, akā ua ʻike mua, ʻano lohe no ka mea ʻike ma muli o koʻu mau kaikuahine ʻelua, hele ke kula kaikamahine kēlā manawa ka kaʻawale ke kāne me ka wahine mākou kula ka keiki kāne a laila Kou hele ʻana he kula he kula kaʻawale nō kaʻawale hoʻokaʻawale ʻia nā keiki kāne me nā kaikamahine ʻae kaʻawale mālama ʻia kaʻawale nā hana a pau A, a ʻokoʻa ka nohona o ka haumāna a noho, a ʻokoʻa ka nohona o ka haumāna hele lā, no ka mea, ka haumāna hele hiki ke hoʻi i ka hale, akā mākou a noho i ka hale noho. A no laila, ʻokoʻa kēlā ʻano noho ʻana, a ʻokoʻa mai ko mākou hale ka, ke ʻano o ka noho ʻana, ke ʻano o ka ʻai ʻana, ka ʻano o ke mālama ʻana i ka, ka lole, no ka mea, nā pule a pau, aia nā keiki kāne ma lalo o ka uh, pūʻali koa ke ʻano. ʻAe. ʻAe. Ka lole, lole lima lōʻihi, pāpale, kāmaʻa, ʻekolu ʻano lole o mākou, ka lole hele kula, ke kākī, khakis. ʻAe. A laila ka lole paikau, he lole uh, no ka paikau kēlā ʻano lole pulu e, e, e. wela. A laila ka lole uh, pāʻani. Uh, mākou, nā, nā hale noho a pau he inoa i mākou i mua, hanohano, ʻeleu, ʻo wai lā ka inoa o kēia poʻe ʻO ia nā inoa, ʻo ia nā inoa nā hale o ia wā? ʻAʻole ka hale, ka, nā kime paha, ka hui pāʻani. ʻO ia nā inoa o nā kime o koʻu wā hele i Lole pāʻani, loaʻa ka, loaʻa ka pale ʻili i mua o wai melemele, ʻulaʻula, ʻōmaʻomaʻo, ke kala, a lole, lole wāwae pōkole, ʻaʻohe kāmaʻa. A ʻo ia ka lole e Pau ke kula a mālama inā mālama ʻia he mau pāʻani, mm -hmm. Kēlā ka lole. Oh, a kekahi lole, lole hana, kakahiaka, ka lole ʻōmaʻomaʻo, he uh, uh, fatigue, kapa ʻia fatigues. Fatigues. Yeah, you know, ka lole ʻōmaʻomaʻo, lima lōʻihi. Hmm. No ka mea, pono mākou e, e, e kōkua i loko o ka hale ʻaina kekahi. ʻAe. A laila hoʻomaʻemaʻe i ke kahua hale. Nā ʻano hana keʻena like ʻole. Ma mua, ka hoʻololi kēia lole, komo i ka lole ka, uh, kāki, a hele ke kula. A ka poʻe noho i waho, nā haumāna hele lā, ʻaʻohe a lākou hana. E, Na mākou wale nō kēlā hana. A pehea, ua launa maikaʻi ʻoe ma laila? ʻAe. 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 ʻAe, maikaʻi. Yeah. No, uh, hoʻonoho ʻia mākou me nā poʻe um, kaikuaʻana paha kapa ʻia, Big Brothers. ʻAe. No ka mea, na lākou. Mālama ʻia kēia mau mea a pau a hiki i koʻu wā kekahi. No lākou ka mea, ka mea lula i nā poʻe ʻAe. ʻē aʻe. ʻAe. He hoʻounauna, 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 ka mea, ka mea. Loaʻa nā kāna kumu a he aha ka ʻōlelo kahu paha, nā dorm masters. ʻAe. ʻAʻohe nui o ka lākou, loaʻa ka lākou hana ma kekahi mau kuleana hana, akā ka nui o ka lula ʻana i loko o ka noho ʻana na kēia poʻe uh, kaikuaʻana, poʻe ma ka papa kiʻekiʻe. ʻAe. ʻAe. No ka mea. ʻOiai ka maʻemaʻe o ka kahi i hoʻomaʻemaʻe ʻia ai a pēlā aku. A ma ke ʻano ka mālama ʻia o mākou he ʻano pūʻali koa, no laila kapa ʻia he company. A ma ke company he captain, kapena. Mm. A laila ka, he aha ka ʻōlelo Hawaiʻi no ka sergeant a mea ka mea. Loaʻa ka kūlana o ka, o ke keiki kāne. A, o nā keiki kāne. ʻAe. ʻAe. He aha kou kūlana? Poina iaʻu, he aha lā ka mea, ʻaʻole wau hoihoi e lilo i mea kapena a kēlā, no ka mea, nui nā ka kuleana o kēlā hana kekahi. Yeah. Akā, kekahi poʻe kāne makemake e lilo he kapena. Yeah. ʻAe. No laila, hoʻomanawanui ana ʻoe i kēlā mau, kēlā mau hana. ʻAe, ʻae. Hoʻokō, ʻAe. hoʻokō. Loaʻa nā poʻe ʻano slackers, loaʻa kēlā huaʻōlelo slackers. Poʻe kūʻē nui i kēlā ʻano nohona. A laila pilikia, pilikia, demerits, demerits, a ke loaʻa kēlā demerit, pono ʻoe e paika, he aha kēlā, paikau ma ke kahua, a pō, pō hīnaʻi, ʻehia lā puni ʻana, 20 i ka lā wela, me kēia laipala M1, ʻumi paona o kēia ʻano laipala. ʻO ia kā mākou laipala, ke paikau, a kā mākou laipala e, e mālama. E. Hoʻohinuhinu, hoʻomaʻemaʻe, hana i ka, he aha ka, uh, ʻaʻole coat of arms, but kēia ʻano. Drill team. Drill. Ke ʻano. ʻAe, ʻae, ʻae. Kaumaha! ʻAe. Maopopo iaʻu i ka laipala, no ka mea, hele mākou kī, kī manu, ma ʻaʻole kēlā ke ʻano ka pū kā mākou laipala. Kēia he laipala kaumaha. ʻAe. A kekahi manawa, lawe mākou i ke kī pū ma kekahi kahua kī pū, akā ʻaʻole hoʻohana i kēlā laipala, la, hoʻohana i kekahi laipala ʻokoʻa. He, um, Kekahi mokuna, kekahi uh, laipala ʻokoʻa. Yeah. Yeah, he wā ʻokoʻa kēlā. Loaʻa ka armory ma kahi, o, o kēlā kekahi, nā lā e hoʻomaʻamaʻa pūʻali koa. Ka paikau, ke kula lani, you know, mea, ka mea, hele mai ka poʻe nānā kou lauoho, pehea ka lole, pehea ka, nā pihi keleawe o kou lole, ua maʻemaʻe, kēlā ʻano hana kou kāmaʻa, kēlā mau mea a pau. And he ʻokoʻa loa kēlā mai kou hānai ʻia. ʻEā, he pūʻali koa mākou. No laila, koʻu manawa i kāʻili ʻia ai i loko o ka pūʻali koa, ka wā kaua Vietnam, Ua kamaʻāina au i kēlā mau hana. No laila, e, e lele ana kāua i kēlā. Akā, ma mua o ka, um, kou wā ma ka pūʻali koa, um, pehea, ke, pehea ka, ka mālama ʻia o ke ʻano Hawaiʻi ma Kamehameha ia manawa? ʻIke wau no ka mālama maʻemaʻe ʻia ka ʻaoʻao pūʻali koa. Um, ka moʻomeheu Hawaiʻi, ka... ʻōlelo Hawaiʻi, moʻomeheu Hawaiʻi, pehea ke, pehea ka Hawaiʻi ʻana o ke kula ma ia manawa? Ka hale pule. Hale pule. A ʻo ia koʻu, koʻu pakele ʻana i ka pūʻali koa. No ka mea, ma ka hale pule, hīmeni Hawaiʻi, yeah. nā hīmeni mai ka poʻe, yeah. you know, ma wā o ka poʻe mikionali. A laila, mm, ʻaʻole, ʻaʻole heluhelu Paipala ma ka Hawaiʻi. Koe, ua komo wau i ke, ka, kēia mea i kapa ʻia deputation team. Yeah. ʻElua kāne, ʻelua wahine. A laila, ʻoiai kēlā manawa, ua hoʻomaka wau e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a hoihoi mua wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā. Akā. Ma ke kula kiʻekiʻe hoʻomaka ʻoe e aʻo i ka ʻōlelo Yeah, Hawaiʻi. akā, ma muli o kēia hana ma Kamehameha kēia mea he deputation, ʻo ia ʻelua wahine, ʻelua kāne, a laila hoʻouna ʻia ʻoe a ʻo mākou i kekahi mokupuni, ko mākou mokupuni ʻo Maui, a haʻi ʻōlelo mākou ma nā hale pule Kalawina o Maui. A laila, hoʻokahi Lāpule ma ka hale pule o Kawaiahaʻo. A laila, kēia māhele o ka heluhelu Paipala ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kēlā, ʻo ia nā mea Hawaiʻi koe kēia papa ʻōlelo Hawaiʻi aʻu i komo ai ka papa ʻewalu ʻo Mrs. Harriet Burrows kā mākou kumu, he, he kumu likaia mai ka ʻoihana DOE kula aupuni, a mānaleo Hawaiʻi ʻo ia, mākaukau i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A laila, um, ua ha, No Molokaʻi? No, ka... A, ʻohana Molo, uh, Kauaʻi. Kauaʻi. Akā, kona keikonane, ua lilo ʻo ia ka meia o Molokaʻi i kona wā e ola okay, ana. Okay. He hoa papa Burrows kaʻu ma ke kula no oh. Oh, ʻae, Molokaʻi. But, oh, okay. Wā ʻokoʻa, wā ʻokoʻa. Ua hala kekahi mau makahiki pōkole. ʻAe. Akā, kēlā papa, no ʻewalu, ʻeono pule wale nō ma ka papa ʻewalu kēia. No ka makemake o ke kula ʻO ʻo ia kekahi mea Hawaiʻi, aʻo i nā mele Hawaiʻi no ka Princess Pauahi Bishop, Mrs. Bishop, no laila, ʻaʻole wau maʻa i kēlā ma ke kula aupuni ma Waimea. Nui nā mele Hawaiʻi pono e hoʻopaʻanaʻau ai. A laila ka wā o ka ʻaha hoʻokūkū mele, pono e hoʻopaʻa. A no laila, noʻonoʻo ke kula, Pono e maopopo i kekahi um, uh, puana ʻana i ka ʻōlelo a me ka manaʻo paha, ʻaʻole e kōkua, ʻewalu pule, ʻeono pule o kēia papa. ʻAʻole oʻu hoihoi i kēlā papa i koʻu hoʻomanaʻo ʻana, akā, hoihoi wau, akā ʻaʻole hoihoi ke ʻano o ke aʻo ʻia. Noʻonoʻo wau, ʻaʻole me kēlā ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mm. No ka mea, pono ʻo ia, a, a, hoʻāhea, ʻaʻole kūpono koʻu uh, hoihoi ʻole, no ka mea, hoʻāʻo ana kēia kumu e aʻo i nā keiki, ʻaʻole ʻike i ka ʻōlelo Hawaiʻi. E, akā, ua, ua mea maikaʻi kēlā, a laila, ka papa, uh, koʻu papa, uh, he aha kēlā papa? ʻUmi, ʻumi, ʻumikūmākahi, nā makahiki hope ʻekolu. Ko mākou poʻokumu ʻo um, Colonel Kent, ko mākou poʻokumu. ʻAʻole wau ʻike he hoihoi i loko ona i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ua ʻike ʻo ia i kēia um, wahine āna i hai ai, ʻo Dorothy Kahananui, e aʻo ma Kamehameha. Ma muli o kekahi kauwela o kēlā makahiki 1960, ka hoʻomaka ʻana i kēia aʻo audiolingual method of teaching foreign languages, a ua makemake ʻia kekahi kanaka ma ke kula nui ma Mānoa e lilo i mānaleo e, e aʻo ai i kēia kiʻina aʻo. A no laila, ʻo Doctor Albert, ka kanaka kālai ʻōlelo kēlā manawa, e alakaʻi ana i kēia papahana kauwela. Kamaʻāina i kēia wahine no ka mea e aʻo ana ʻo ia i ka i ke mele Hawaiʻi. No ka mea, kāna hana, He aʻo mele Hawaiʻi, ʻaʻole mele Hawaiʻi, aʻo mele. Ua lilo ke kumuhana mele he kumuhana koʻikoʻi loa no nā kula aupuni a pau o ke Kelikoli o Hawaiʻi. A laila, loaʻa kēia kula i kapa ʻia ka Normal School, a pono nā kumu a pau e puka mai kēlā kula ʻo Normal School i hiki ke loaʻa ka laikini e aʻo ai i loko o nā kula aupuni. A ʻo kekahi kumuhana ʻo ke mele. Heluhelu i ka hua mele, mele, kākau i ka hua mele, kēlā ʻano a pau. ʻAʻole mele Hawaiʻi wale nō, nā ʻano mele like ʻole. Akā, ʻoiai he wahine mānaleo Hawaiʻi ʻo Dorothy Kahananui, ʻike pū ʻo ia i ke mele Hawaiʻi, makemake ʻo ia e aʻo i kēlā. A laila, ma kona um, launa ʻana me kēia poʻe poʻokumu o nā kula a pau ma kēlā hālāwai hoʻonui ʻike ma ke kula nui ma Mānoa, launa me Colonel Kent, paipai nui ʻo Colonel Kent iā ia, e hoʻāʻo ʻoe e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula ʻo Kamehameha. A ʻōlelo ʻo Mrs. Kahananui, ʻaʻole wau i aʻo mua i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole pilikia, e hoʻāʻo ʻoe, a laila, e kākau ʻoe i puke. A laila, ʻōlelo ʻo Dorothy, e hoʻāʻo wau. No laila, ua komo ʻo ia. A laki loa i kēlā wā, Colonel Green, ko mākou kumu i ka, i ka home, he aha ka lā, home rule, a home, kēlā ʻōlelo, he, he, uh, he wā kaʻawale ʻaʻohe papa akā. ʻO ka lumi, lumi home. Yeah, lumi, home room. Yeah. Laila. Hoʻolaha ʻo ia. Oh, you know, you know, he kanaka, poʻe hoihoi e komo e mālama ʻia ana kēia papa ma kēia hola o kēia lā, ʻekolu paha lā o ka pule. ʻAe, makemake au. No laila, pēlā i komo ai. Um, nui, no ka mea, ʻo ia ka papa hui me ka poʻe wāhine o ke kula wāhine a me ke kula kāne. Mm -hmm. ʻAʻole nui loa ka lumi, 30 paha poʻe e hiki ke komo. A laila, mālama ʻia, hali ʻia nā keikamāhine a maopopo ʻumi, 15 lākou, mākou 15 kāne. Piha, mahalo ka loaʻa kekahi wahi noho noʻu. A hele kēlā papa no ʻaʻole maopopo ʻehia pule, a laila ua emi mai nā haumāna, a emi mai, a emi mai, no ka mea, ʻano ʻoʻoleʻa ʻo Mrs. Kahananui. ʻAʻole ʻo ia minoʻaka nui, komo i loko o ka papa, huli, aʻo. Akā, ma koʻu hoʻolohe ʻana, ʻae, maikaʻi kēia, he ʻōlelo Hawaiʻi ke ʻano o kāna aʻo ʻana. No laila, pēlā wau i noho ai, a, a koe ʻelua kāne wale nō, no laila, ua pono mākou, māua, ʻo George Kahoʻiwai māua me Keoki, Kahoukapu kona inoa Hawaiʻi, a piʻi wāwae mai ke kula kāne a hiki aku i ka hale o Konia ma laila i mālama ai ka papa ma hope, no ka mea, ua emi mai nā haumāna. ʻAʻohe poʻe hoihoi i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua loaʻa ʻelima keikamāhine i koʻu ma, ʻelima, ʻeono. A pehea? A hoʻokahi keikamāhine no Niʻihau i loko o kā mākou papa. Pehea ke ʻano o ke aʻo ʻana ma ka papa? Ka Ke ʻano like. Like me kēia mau lā, he, I mean, he, he ʻōlelo nui, he unuhi, he kākau, he, he aha ke ʻano, ʻoiai, ʻaʻole i hana ʻia ma mua, ʻeā? ʻAno ʻike kākou i kēia mau lā, akā, like nō ma ia manawa. ʻAe. ʻAe. Kēlā ʻano a pau. ʻAe. Um, I mea, heluhelu, ʻo, ʻaʻole, e haku ana ʻo ia i kāna puke. No laila, ua haku ʻo ia. Ka, aʻo ʻo ia e kēlā mau makahiki ʻekolu wale nō, a laila pau, haʻalele ʻo ia, akā, ua paʻa mua ke kāmua e, e pāpā ʻōlelo Hawaiʻi kākou kāna puke mua. A laila, hoʻomau ʻo ia, komo ka hoihoi i loko o Kahananui. I kēia hana aʻo ʻōlelo, no laila, ʻae ʻia ʻo ia e lilo he kumu ma ke kulanui ma Mānoa, i hiki iā ia ke launa me nā kānaka, nā kumu aʻo ʻōlelo Kepanī, Palani, he aha lā nā ʻōlelo. Hoihoi ʻo ia e ʻike pehea kā lākou aʻo ʻana, a haku. Hoʻoponopono hou ʻo ia i kāna puke, a puka kāna puke ʻo E Kamaʻilio Hawaiʻi Kākou, ka puke ʻelua. ʻAe. A pehea? Ma kou ana ʻana, kou manaʻo, pehea kou mākaukau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka ma ka uh, puka ʻana aku mai ia mau papa ʻekolu? Ua hoʻomaka wau e mākaukau. A, a, ua ʻano pūʻiwa wau no ka mea, ʻaʻole wau nīnau nui iā ia i loko o ka lumi i ka hola o ka papa, akā ma hope o ka papa, hele wau iā ia i kama i ne, e nīnau. No ka mea, lohe, hoʻomaka wau e, e um, ʻaʻole lohe, akā hoʻomanaʻo i ke ʻano o ka walaʻau a koʻu makuahine, koʻu mau, koʻu kupuna wahine, a he mau nīnau kaʻu e pili ana i kēlā ʻōlelo kēia ʻōlelo. A hoʻo, ka mea kōkua mai ʻo Kahananui iaʻu i kēlā wehewehe ʻana i kaʻu e, e hāpai ana iā ia. ʻAʻole wau hoʻopuka, akā ua lohe, a makemake au e nīnau iā ia. No laila, ua hoʻomaka wau e kākau leka i koʻu kupuna wahine ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ah, me ka manaʻo, aia a loaʻa ka wā kauwela, a i ʻole wā ka, e like manawa hoʻi ia i Waimea Kalikimaka me ke kauwela, e hoʻāʻo ana wau e walaʻau me koʻu kupuna wahine. Akā, ua ʻike mua koʻu kupuna wahine ma ka leka. ʻE. A pane ʻo ia iaʻu ma ka leka kekahi, no laila, ʻano hauʻoli wau i ka ʻike i kēlā. A e ʻano haʻalulu i koʻu noʻonoʻo, oh, e hoʻi ana wau e hui me ia, ʻE. me kēia alo a he alo a hoʻomaka e hoʻāʻo e walaʻau Hawaiʻi. ʻAʻole wau wā kamaliʻi, like me kāu he ma ka nuku wale nō paha ka ʻōlelo. ʻAʻole nānā ʻia mākou he poʻe keiki e ʻōlelo Hawaiʻi ai mākou, ʻaʻole mākou nānā ʻia he ʻaʻole nānā ʻia inā paha hoʻolohe ana paha mākou iā lākou. Manaʻo wau, ʻo wau wale nō ka mea hoʻolohe, no ka mea, ua hoihoi wau i ka ʻōlelo mai kekahi wā ʻōpiopio. A pehea kona, pehea uh, Ua ʻoluʻolu ʻo ia i ka i Mahalo kōkua iā nui, ʻoe, aʻo iā mahalo ʻoe. nui kona ʻoluʻolu, ʻaʻole ho, ʻaʻole wau hoʻomanaʻo hoʻokahi, ʻaʻole o nuku, ʻaʻole, maliʻa o ʻano hoʻopololei, akā ʻaʻole ma ke ʻano he, he mea nuku a he mea uh, maikaʻi ʻole. Maikaʻi kāna kākoʻo i kaʻu. ʻAʻole nui ke kākoʻo, ʻaʻole, oh, okay, e aʻo ana wau iā ʻoe, ʻaʻole. Akā, makemake ʻoe ʻōlelo. Pane ʻo ia, launa ʻo ia, walaʻau me aʻu, no laila, maikaʻi loa. A laila, maliʻa ʻōlelo ana ʻo ia i kona poʻe hanauna, ka, kēlā poʻe, koʻu mau kūpuna, ʻanakē, ʻanakala, ʻo kēia moʻopuna ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, kekahi manawa ke hele mai ka hale a hoʻomaka lākou walaʻau iaʻu. A laila, ʻano pane wau iā lākou. No laila, pēlā i hoʻomaka ai koʻu manaʻo, ʻo ia ka mea nui kōkua iaʻu i ka hoʻomaʻamaʻa i kaʻu kamaʻilio. ʻAe. ʻAe. Yeah, mahalo nui ko lākou kākoʻo. No laila, ua lawe mai ʻo Mrs. Kahananui i ka uh, kēlā manawa ka pahu uh, Sony tape recorder, ka pōkaʻa, Yeah. a hoʻokani ʻo ia i kekahi lipine mai ka hale hōʻikeʻike. A ʻōlelo wau iā Mrs. Kahananui, oh, e, e holo mai ana koʻu kupuna wahine no koʻu puka kula. Mm -hmm. Makemake au e hoʻopaʻa ʻia kona leo Hiki paha kēia wahine, ʻo wai kēia ʻo Mary Pukuʻi, hiki iā ia ke, oh, hiki paha e, e noi iā ia. No laila, ua noi wau, ua, ua kelepona wau iā ia i koʻu manaʻo. A laila, ua hele kino wau i kona hale e kamaʻilio inā hiki iā ia ke hoʻopaʻa i ka leo o koʻu kupuna wahine. A ua ʻae ʻo ia. No laila, loaʻa iaʻu kēia uh, lipine, ʻaneʻane ʻelua hola. Kou kupuna wahine. ʻAe, i loko o ka hale o Mrs. Pukuʻi. Kēlā manawa, hiki iaʻu ke kalaiwa, no laila, kalaiwa wau i koʻu kupunahine i ka hale o uh, uh, Pukuʻi e noho ana i uh, Makale kēlā, a ua lōʻihi kona noho ʻana ma Birch Street. Uh, ma laila i hoʻopaʻa leo ʻia ai. Kapahulu kēlā. I Makale, Birch Street, ma kahi o, ʻo wai ka inoa o kēlā wahi o Honolulu, Birch Street, ma kahi o, ma, ma mua o McKinley, ma kēia ʻaoʻao, ma Waikiki o McKinley ma. Ke kula ma ke. ʻAe. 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 Oh, mahalo no laila, mahalo nui a kou kupuna wahine, kona kākoʻo. Hoʻomanawanui, kākoʻo ʻana iā ʻoe. Koʻu mau ʻanakala hanauna no ka mea e ola ana, ua hāʻule koʻu kupuna kāne akā kona mau kaikaina nui 12 lākou akā ʻo Uncle Albert me Uncle Jim e ola ana kēlā. He poʻe Paniolo lāua kekahi a me kā lāua mau wāhine. ʻE, ʻae. No laila, ma ia manawa, puka kula ana ʻoe, a pēlā i mea loaʻa mai ai kēia lipine, ʻeā mamake ʻoe e ʻAe. ʻoki leo i kou kupuna wahine, lele ana ʻo ia, a no ka puka kula. A laila, a pehea, hele kula nui a i ʻole hele ʻoe i ka pūʻali koa ma ka ma ka ʻAe, a kēlā wā, ʻaʻohe Ua maopopo iaʻu kaʻu mea hoihoi, akā, ʻaʻohe wau, ʻaʻole wau walaʻau nui i koʻu hoihoi, no ka mea, ke heluhelu ʻoe i kaʻu puke, ʻeā kēlā puke a puka kula. A he aha kāu e, he aha ka mea hoihoi e lilo ai ʻoe ma hope o ke kula kiʻekiʻe? Ua kākau paha wau he, um, Hmm. He aha lā kaʻu aia ma ka puke. Inā he kauka holoholona, a i ʻole he uh, E nā hoa o ka papa 64, hele ʻoukou nānā. Kanaka, uh, kālai kanaka kēlā, ʻeā, anthropology. E, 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 okay. Akā, Kēlā manawa, aʻoaʻo ʻeā ke kula o Kamehameha i kā mākou, ko mākou wā i ka papa 12, okay, ka mea, ka mea, ka kula hea, he aha nā kālā kākoʻo, he aha ka mea hoihoi ke ʻano. ʻAʻole hiki ke um, kōkua iaʻu no ka mea, well, ʻaʻole wau hele i ke aʻoaʻo no koʻu noʻonoʻo. ʻAʻole, ʻaʻole paha. Yeah. A laila, yeah, so ʻōlelo koʻu mau mākua, hele ʻoe ke kula ma Hilo, no ka mea, hoʻi mai i Waimea, pau mm. ke kula. ʻElua makahiki o kēlā kula. Kula nui, kapa ʻia koleke. A hele wau ke kula nui ma Hilo, hoʻomaka ma laila no nā makahiki mua ʻelua. ʻAʻohe ʻōlelo Hawaiʻi o ke kula. Akā, ka pōmaikaʻi, ka noho ʻana ma kēia mokupuni, a nā hopena pule a pau, hiki iaʻu ke hoʻi i Waimea a hui me koʻu mau, koʻu kupuna wahine e ola ana kēlā manawa, a me ke poʻe ʻohana hoʻomaʻamaʻa i ka ʻōlelo. A laila koʻu hui ʻana me Edith Kanakaʻole ma ʻaneʻi, a laila me kekahi poʻe kūpuna ma Kalapana, no ka mea aia wau ma kekahi papa archaeology, kālai koehana, a ma kekahi pāhana ma Kalapana no ka pāka uh, lua pele a nā kiʻi pōhaku o Puʻuloa, a laila, lohe ke kumu ʻo Mister Bonk, oh, hiki iā ʻoe ke ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo Hawaiʻi, ʻike nui. E hele ʻoe walaʻau me kēia poʻe kūpuna ma ka ʻāina o Kalapana. Hoʻopaʻa leo. No laila, ʻo ia kekahi hoʻopaʻa leo mua loa aʻu i hoʻopaʻa ai, 69. Ka walaʻau me ʻo Ulu Konanui a me Mrs. Kahilihiwa a kēlā mau kānaka maikaʻi loa. Oh, ʻaʻole nui kaʻu walaʻau, akā mahalo ko lāua walaʻau nui e pili ana i ko lākou ʻāina. A laila, ua hoʻopaʻa leo pū wau iā uh, Mrs. Ka, Mrs. Kanakaʻole i kēlā manawa. Noho ana wau i ka hale noho ma ka kula nui nei, uh, hale Kēhau, ʻale Kēhau, Kanilehua. A laila, mālama ʻo Aunty Edith he uh, ʻelima minuke ma kekahi mau ahiahi o ka pule, ʻelima minuke he moʻolelo Hawaiʻi ma ka lēkiō. ʻŌlelo, ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo haole, akā pau kāna uh, uh, polokalamu kekahi ahiahi, ua kelepona wau i ke kahua hoʻolele leo, ʻaʻole poina iaʻu ka inoa o kēlā lēkiō. A walaʻau māua, a nīnau ʻo ia, ma hea ʻoe? O aia wau ma Kanilehua. O, e kiʻi māua me kaʻu kāne iā ʻoe. Hele kā kākou e ʻai. So, pēlā koʻu launa ʻana me uh, Aunty Edith a me Luka kāna kāne. E, e, e. ʻAe. Wā uh, anthropology kēia, ʻo ia kāu. kumuhana e hoʻoikaika ana ma ke kulanui ma ia wā? Aia neʻe wau i hoʻomau i Mānoa a laila koho wau i kēlā kumuhana. Oh, hana nō i nā papa koina. Koina ma nā makahiki mua ʻelua. Akā loaʻa kāu hana ʻoki leo a Well, kēlā, ʻae, mahalo kēlā wā e hiki ai ke hoʻohana i ka ʻōlelo. No laila, pehea i hei ʻia ai ʻoe i ka ʻōlelo? Ah. No ka mea, ma ke kula, hoʻomanawanui ana i ka papa, komo 30 kānaka, a laila, ʻo ʻoe me kekahi keiki kāne, ʻelima kaikamahine noho ana. Me kaʻu kumu mua ʻo Mrs. Harriet Burrows. ʻAe. A laila, ʻimi ana ʻoe i kou kupuna wahine, a laila, kiʻi ʻia ʻoe e ka pāka mea a lua pele, a laila, hoʻomaka e nīnauele kēia poʻe, akā, pono e ʻae i kēia mau mea, ʻeā, pono. Ma mua, ʻaʻole wau ʻike no kēlā lā i hoʻomaka ai wau, na koʻu kaikaina haʻi mai iaʻu, ʻaʻole ʻoe hoʻomanaʻo ko kākou wā hele ai i ke kiʻiʻoniʻoni, a Paʻipaʻi lima ana ʻoe no ka poʻe ʻIlikini ma ke kiʻiʻoniʻoni. And mākou nānā iā ʻoe, no ke aha ʻoe e paʻipaʻi lima ana no ka poʻe ʻIlikini? Mākou no ka poʻe cowboy. No ka mea, e lanakila ana ka poʻe cowboy. ʻŌlelo, ʻae, akā ʻo ka ʻIlikini kekahi, no ke aha lanakila mau ka poʻe cowboy i luna o ka ʻIlikini. A laila, ke pāʻani mākou ma ka pā pāʻani ma ko mākou hale, Mamake au e lilo ʻo wau ka ʻIlikini. E lanakila ana wau. Oh, A no laila, no ka mea, ua ʻike wau, he, a pehea lā wau i ʻike, ʻaʻole hiki iaʻu ke maopopo nui, koe, maopopo iaʻu koʻu kupuna wahine Kepanī, ua hoʻi ʻo ia i Iāpana ʻelua paha manawa, hoʻokahi manawa. Maopopo iaʻu he ʻāina nui, a, a me ke kaua ʻelua. Yeah. Lohe au i koʻu makuakāne a me nā ʻanakala walaʻau kēlā wā i hoʻopahū ʻia ai ʻo Pearl Harbor, kēlā ʻano na ka, na ka Kepanī a lilo he ʻenemi ke Kepanī, kēlā ʻano. Maopopo iaʻu he, he ʻāina nui ua ʻo, ʻo Iāpana a, a nui ka poʻe ke ʻōlelo Kepanī, akā, Ma Hawaiʻi, maea ka Hawaiʻi. ʻAʻole, loaʻa ka Hawaiʻi, akā ka ʻōlelo, ke ʻano o ka Hawaiʻi. Ma koʻu noʻonoʻo, pēlā e ʻike ai wau ke ʻano o ka Hawaiʻi, ka poʻe ʻōlelo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah. No laila, ma kou komo ʻana i loko o kēia ʻano hana, ua komo ʻoe me ka manaʻo e e kiʻi ana ʻoe e ʻano hoʻōla i ka ʻōlelo a i ʻole he ʻano nanea ana ʻoe i ke ʻAʻole aʻo wau i kēia ʻike mea, he aha ka hana. he aʻo wale nō ma ʻAʻole ia wau manawa. ʻike he aha ka hana, koe koʻu hoihoi wale nō. No ka mea, ʻike au loaʻa ka hana aʻo no ka mea ua ʻike au ke Kahananui mā, a laila ma hope koʻu hele ʻana ke kula ma Mānoa loaʻa nā kumu. Um, Doctor Albert he kālai ʻōlelo ʻo ia, a laila Lordy Kaʻulili kekahi kumu aʻu ma laila i hai ʻia he hapa manawa. No laila, he kumu, ʻaʻole noʻonoʻo i kēlā hana. ʻAe. Nui ka hana kēlā wā, no ka mea, ke kaua ʻana me Vietnam, ʻeā, no laila mau ka hoʻāʻo wau e hoʻopakele iaʻu iho ma ka hoʻomau komo i ke kula muli puka ma hope o ka mua puka, ʻo ia hoʻi kou kekelē, kaʻu kekelē no ka kālai kanaka. A makemake au hoʻomau, hoʻokahi kau, akā ua loaʻa, loaʻa wau i ka poʻe, he aha kēlā, pūʻali koa. Koho ʻia. Na ka leka i kono ʻia, e mea i, i leka mai iaʻu. Komo ʻia pūʻali koa. No laila, ʻelua makahiki i loko o kēlā hana. ʻElua makahiki. ʻAe. Hele i, i hea? Ma laila ka pakele ʻana ma muli o koʻu komo ʻana paha i loko o nā hana haipule ma Kamehameha. Kekahi ahiahi ma uh, Fort Ord kēia ma, ma Monterey, Kaleponi ka hoʻomāmā kaua. Uh, hoʻolaha ʻia loaʻa kēia nīnauele no kekahi poʻe e hele ai i ke kula kākoʻo kahuna pule pūʻali koa. A nui mākou, ʻeono haneli mākou i kēlā papa. ʻAʻole ma, ʻaʻole mākou ʻeono haneli a paʻa akā, e, ua loaʻa ma kahi o ka ʻehiku kahuna pule i loko o nā lumi ma kahi, a loaʻa ka nīnauele i loko o nā lumi. A ma ka pono koho wale iaʻu, okay, ʻo ʻoe, ʻo ʻoe, a komo wau ma kēia kahuna pule a. Hoʻomaka ʻo ia nīnau iaʻu, he aha koʻu ʻike e pili ana i ka mālama uh, hale pule, uh, Kalikiano. A hōʻike wau no kēia hana. A kamaʻāina loa ʻo ia i ke kula o Kamehameha, a no laila, pēlā i koho ʻia ai. Ma i loko mai o kēia poʻe he nui, ʻelua wale nō māua. Laki, a laila hele i ke kula hoʻomaʻamaʻa kākoʻo kumu a me kahuna pule ma Nūioka, a laila loaʻa hou ma hea ka nui holo i mea hoʻouna ʻia i Viatanama. Akā, ua laki, ua loaʻa kekahi um, kākeana paha ka inoa, ka sergeant kiʻekiʻe ma Kelemānia, he Pāʻele ʻo ia, male ke Kepanī, a makemake e hoʻomaha ma Hawaiʻi, a ʻike au i koʻu inoa Kimura Hawaiʻi, hele mai kēlā keiki ma neʻi. No laila, ua pakele wau ma kēlā wā kekahi, ʻaʻole hele i Viakanama. Oh. Hele wau i Mahalo. Kelemānia. Mahalo. A mahalo. Mahalo. Mea nui kou noho ʻana i ʻaneʻi. Mahalo ka noho ʻana i Kelemānia no ka mea ʻōlelo Kelemānia, ʻeā. Akā ka poʻe pūʻali koa, um, ʻaʻole kou mea. Noho mākou ma ka barracks. Mm -hmm. Uh, ʻike wau, ʻaʻole lākou hoihoi i ka launa nui, akā makemake au. No laila, ua komo au i kekahi papa ʻōlelo Kelemānia i hiki iaʻu ke hele holoholo a walaʻau. Yeah. ʻAe. So, maikaʻi kēlā noho ʻana e ʻike ai uh, ke ʻano ʻEulopa, mm -hmm. no ka mea ma ka noho ʻana ma Kelemānia, pili nā ʻāina like ʻole, ʻaʻole mamao, ʻeā, hiki ke hele kipa. ʻAe. He kōkua kēlā. No laila, koi ʻia ʻelua makahiki? ʻElua koa ʻoe? Au, a laila, iaʻu i loko ke koa, ʻane puka leka mai ana kēlā kumu ʻo Albert iaʻu, loaʻa kekahi kūlana kaʻawale, he aha kāu hana ma hope? ʻAʻohe aʻu hana. Akā, he kēkelē BA wale nō kaʻu. Mm -hmm. Akā, mahalo iā ia koʻu hai ʻia ma kekahi kūlana tenua me koʻu kēkelē BA wale nō. Noke aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, no ka mea, ka ʻōlelo Hawaiʻi kēlā manawa kapa ʻia he foreign language, aia mākou i ka Indo-Pacific Languages Department, me nā ʻōlelo Thai and Vietnamese and Tamil and ka uh, Pilipino, Ilocano, a he aha lā, ʻaʻole lā ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. A no laila, haʻalele ka, uh, ka pūʻali koa, hoʻi mai Hawaiʻi nei. ʻAe. Komo koke i ke aʻo kumu ʻana. Koke. No laila, ma ka ʻoiaʻiʻo, a hiki, ma mua o kou lilo ʻana i kumu, ʻekolu, o loaʻa kēlā papa, papa ʻewalu, ʻeono pule, ʻeā, ʻekolu makahiki me Miss Dorothy Kahananui. A laila, A laila. Mānoa, a ma muli o ka hoʻomau ʻo Kahananui i ke kākau i kāna puke ma laila, a he kumu mana kūmanaʻo. ʻŌlelo ʻo ia i iaʻu, komo ʻoe i ka papa ʻekolu. ʻAʻole ʻoe komo i ka ʻekahi, ʻelua, no ka mea, ua kamaʻāina ʻo ia. Kēia mākou wā, um... I hoʻomau ai no ka mea, ʻelua makahiki i Hilo, ʻAe. a laila hoʻopau i Mānoa ʻelua makahiki. ʻO ia. No laila, ʻaʻole nui loa kou aʻo papa ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma mua o kou lilo ʻana he kumu. Aia paha ka nui o kou aʻo ʻana ma ka ʻōlelo ʻana me nā kūpuna o ia wā. ʻO ia koʻu hoihoi e hōʻoi i ka ikaika ma kēlā ʻano launa ʻana. ʻAe. No laila, makahiki ʻehia ʻoe i lilo ai i kumu ma ma Mānoa? ʻAe, kēlā makahiki i puka ai mai ke koa mai, 70 kūmākahi. 70 kūmākahi. A hiki i kēia lā. A hiki i kēia lā. Um, no laila, pehea? And ʻaʻole loaʻa kēkelē hou a hiki i ka loaʻa ʻana o nā papahana kēkelē uh, loaʻa ka BA, ka, ka MA me ke kauka aia ma hope loa mai. No laila, kou wā ma Mānoa a i kou hoʻi ʻana mai i Hilo nei, a hoʻi ʻoe i Hilo i ka, ua neʻe mai i Hilo i ka makahiki ʻehia? ʻAe, ma muli nō hoʻi o ko Pila mau manaʻo, oh, nui ka hana ma ka Pūnana Leo, Pūnana Leo, a ʻai wau i Honolulu, ʻai lāua ma ʻaneʻi, lākou ma me hope, Kalena. ma hope o ka hoʻokumu ʻia o ka Pūnana Leo. ʻAe, no laila, kanawalu, 19, kanawalu. kūmā, maopopo iaʻu ma ka makahiki 1988, akā ua neʻe mai i neʻi i ke kau wela o ke 89. Okay. No laila, ʻumikūmā, 16, 17, walu paha makahiki ma Mānoa. Hiku, ʻae. ʻAe. Pehea, pehea kēlā wā? Pehea ka, um, Maikaʻi. Ka nui o nā haumāna. Maikaʻi. A ʻike wau, ai kaʻana ma lalo ka Indo-Pacific Languages, akā, he aha ke ʻano ka ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi? Aia ʻo Doctor Albert ma laila, ai ʻoe, aia ʻoe ma laila? ʻAʻole ʻo Doctor Albert lōʻihi loa. I koʻu hai ʻia, ʻo ia kona kau hope. Oh. Hai ʻia wau no ka hoʻomaka ma ka Kepakemapa, a mea ʻAukake, Hāʻulelau, kona kau hope ia a ua hoʻomaha ʻo ia. A laila, aʻo wau i kāna papa, ʻo ia kāna papa ʻehā, makahiki ʻehā. A ʻo ia ka hui ʻana me Pila ma. Kou makahiki mua ma ka makahiki ʻehā. Ah, no, ma ka, uh, well, uh, ke kau, ke ʻano ke kula ʻelua kau, ʻeā, kau, hāʻulelau, kau, uh, kupulau. Ke kau kupulau ka makahiki ʻehā. Kau kupula, uh, kau hāʻulelau, uh, nā papa mua ʻekahi, ʻelua paha. Aia ʻo Pua Anthony kēlā manawa i laila, uh, Pauʻi, uh, Kauʻi Billups, uh, me, uh, ʻae, nā kumu. No laila, a hoʻomanaʻo wau. Hana nui kekahi. ʻAe. Hoʻomanaʻo wau ka walaʻau ʻana me Pila, ʻōlelo mai ana ʻo ia no ka, ma lalo Doctor Albert, ka nui o ka haʻawina, ʻo ia kēia. ʻAe. A nānā ana lākou i nā moʻolelo a Fornander. ʻAe. Heluhelu, ʻAe. a unuhi, hoʻomanaʻo i, hoʻomaopopo i ka manaʻo. ʻAe. A laila, ʻōlelo ʻo ia ma kou lilo ʻana i kumu. ʻAe. ʻOkoʻa loa ke ʻano o mea, ke aʻo he haumāna wau na Albert kekahi, a ʻo ia ke ʻano, akā i koʻu manaʻo, i koʻu manaʻo, waiwai ka ʻōlelo i ka ʻōlelo a ka poʻe mānaleo e ʻōlelo ana. ʻAʻole nani ka ʻōlelo a Fornander mā i hoʻopaʻa ai, nani nā moʻolelo. Akā, pehea ke kamaʻilio maʻamau? No laila, ʻo ia kaʻu i kālele ai i loko o kaʻu papa, a pēlā wau i lawe ai i ka lipine kēlā manaʻo, puka, no ka hoʻokani i kēia ʻano ʻōlelo. Manaʻo wau kēia kanaka ʻo Keʻei Kona, Keʻei Beach, ʻo ia hoʻi ʻo Pānui, kaʻu lipine i lawe ai, a laila, ʻAʻole hiki iā Pila mā ke maopopo i kāna ʻōlelo. ʻŌlelo wau, oh, kēia ke ʻano o ka ʻōlelo mai ka waha mai, ʻaʻole mai ka puke, yeah. mai ka waha. A pono kākou e, e kamaʻāina i kēlā e mm. ʻike. Ka puana, ke ʻano ka noʻonoʻo ʻana i ka ʻōlelo, ʻae ka pepeke a pēlā nā, a me nā huaʻōlelo. Akā, ke ʻano o ka hoʻopuka leo ʻana, Yeah. A pēlā i komo ai ka manaʻo i loko o kekahi o kēia poʻe haumāna o Pila mā, Haunani Bernardino mā, E, lawe mai ʻoe i kēia mau uh, lipine, pehea, ʻaʻole ʻoe walaʻau me kēia poʻe kūpuna ma ka, ma ka lēkiō paha, i hiki i ka poʻe ʻē aʻe ke lohe. Mm-hmm. No laila, ia manawa, ma ka hoʻomaka ʻana, hoʻolele ana ʻoe i nā lipine o a, a Pūkuʻi mā. ʻAe, mai ka hale hōʻikeʻike. ʻAe. Laki koʻu wā e, e uh, hoʻopau ana i kaʻu uh, kulanui ma Mānoa, ka makahiki hope, ua loaʻa kekahi hana hapa manawa ma ka hale hōʻikeʻike me Eleanor Williamson mm -hmm. ma kēlā lumi i kapa ʻia ka recording room, yeah. mālama lipine a ma laila ka hana Pūkuʻi, yeah. Yeah. No laila, he aha ke ʻano kā ʻoukou haʻawina ma ka papa? Hoʻolele ʻoe i ka lipine, pehea, hoʻopili lākou, a hoʻāʻo ana i ko lākou hoʻomaopopo ʻana i ka i kā lākou i hoʻopuka aku ai. He aha kā ʻoukou hana? ʻO ia kēlā yeah. ka nui. Ka palapala leo ʻana, ka hoʻopili ʻana i ka ʻōlelo, ka hoʻomaopopo ʻana i ke nui nā kumuhana Hawaiʻi, like me nā puke, mm -hmm. heluhelu no Hiʻiaka a mea kēlā ʻano moʻomeheu paha o ka wā kahiko, akā ʻaʻole kēia he wā kahiko loa, akā me he mea lā he malihini kēia mau ʻike maʻamau e mālama ʻia i ka po i waena o ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, he mea nui ke ʻapo aʻo nā hau nā hanauna hou i kēlā ʻano ʻike. Yeah. No laila, mamake wau e kūkā no ka leo Hawaiʻi, ka ho akā, um. ma mua o kēlā, and maliʻa e, um, e kāpae ʻia ana nā palena ma nā wā a pau, a laila e kiʻi hou ʻia ʻoe no ka māhele ʻelua o kēia nīnauele, kēia ʻana. Akā, um, pehea kou manaʻo no ka, no ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi i ke kanaka ʻōlelo Hawaiʻi ʻole, ʻeā, he second language learner ke ʻano. Um, no ka mea, ke hana nei ʻoe i kēia mau mea me nā lipine ma nā 70, a eia kākou ma nā 2020 kumamā mea lā. Um, pehea kou manaʻo no ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi i kēia wā, a loaʻa nā ʻano ʻokoʻa o ka ke kākau nui, ka heluhelu nui, ka hoʻolohe nui, ka hoʻopuka, a akā, ua lilo, well, kēia mau lipine mānaleo, lua ʻole ka ka waiwai me ka nui o ka ʻike, akā, a ʻaʻole paha hoʻolohe ʻia e like me ko kākou makemake, e like me ka mea e pono ai ko kākou, a mākou paha ʻaʻapo ʻana, ʻeā, i kēia leo. A pehea kou manaʻo no ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma, and ʻaʻole ma ke ʻano Pūnana Leo, ʻeā, ma ka, akā ma ke, ma ke kula nui paha, a kula kiʻekiʻe paha. He aha kou mau manaʻo no ke ʻano maikaʻi o ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi a, a hua maikaʻi um, ka mākaukau o ka haumāna? He mau manaʻo kou no kēlā ʻaoʻao? He nīnau nui loa kēlā. ʻAʻole loaʻa iaʻu ka haʻina um, Kekahi, ma kekahi mea, kēia mau lipine mānaleo ma ka ʻōlelo, like, oh, like, before, akā, ma, ma kēia nīnau, ma, ma kēia pōʻaiapili o ka haʻalele o nā mānaleo, uh, no ka mea, ka hapa nui ua pau. Kēlā wā, o ka wā e hoʻomaka ana ʻo Pila mā i loko o ka papa, hiki ke, hiki ke launa, hiki iaʻu ke hoʻolauna i kaʻu, uh, iā Pila mā me nā poʻe uh, mānaleo. A pōmaikaʻi ka noho ʻana o kekahi ʻanakala mānaleo, e, e noho ʻo ia ma, me aʻu ma koʻu hale, a hiki iaʻu ke lawe iā ia ma nā wahi like ʻole, ʻo ia ʻo Iokepa Makaʻai no uh, Puʻuanahulu Kona. A noho ʻo ia me aʻu a hiki i kona hala ʻana. No laila, uh, ʻaʻole ʻo ia wale nō, akā, kēia poʻe a hoʻomaka e, e launa me nā mānaleo ma kēia papahana o Ka Leo Hawaiʻi ma KCCN, hiki nā haumāna ke komo i loko o kēlā papahana nā ahiahi uh, Lāpule a pau e launa pū ai. A laila, mālama pū mākou i nā um, hala, uh, nā ʻaha i kapa ʻia ka ʻaha ʻōlelo, ʻaha leo, uh, uh, kūkahekahe, ka leo kūkahekahe, lā kūkahekahe, a he aha kekahi ʻōlelo ʻana. Hui me nā uh, mānaleo. Kekahi wā hoʻomaha, launa mākou, lawe wau i nā haumāna e noho me nā mānaleo e, e launa pū. Kēlā ʻano, I kēia wā, ʻaʻole loaʻa, akā, loaʻa kēia lako, a pololei ʻoe, ʻaʻole, ʻaʻole maʻa ka, nā haumāna, a kēia ka wā o nā haumāna, he haumāna ʻōpio, ʻeā, nā hanauna ʻōpio. ʻAʻole maʻa i ka hoʻolohe no 60 a 90 minuke paha i kēia ʻano leo, ʻōlelo, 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 ʻōlelo. ʻaʻohe maopopo. A no laila, pono e aʻo kekahi poʻe naʻe, hiki, kekahi poʻe, ho, hiki ke noho mau hola paha i ka hoʻolohe a ʻapo a aʻo iā lākou. Kākaʻikahi kēlā. Ka nui aku, ʻaʻole pēlā. No laila, pono e ʻimi kekahi ʻano e um, hoʻokamaʻāina ai i ka hoʻolohe. ʻAʻole maʻa i ka hoʻolohe uh, no, me kēlā. No laila, ʻo ia kekahi ʻaoʻao i koe e hiki ke hoʻonui aʻe i ka, i ka, i, i ka hoʻohana ʻana i ka ʻike. Akā, a, nani ka ʻike mai loko mai o nā hola o ka papa, ʻo ia hoʻi, ʻelima hola e like me ke kula nui, ʻelima hola o ka pule, mea, iā, nā, nā lā a pau, ʻelima. No laila, ʻelima hola kēlā o ka pule. No ʻehia makahiki a loaʻa ke kēkelē, akā nui hou aku ka hana e pono e hoʻoikaika aʻe i ka ka wali o ka ʻōlelo a me ka maopopo i ke ʻano ʻaʻole ʻo ka ʻōlelo ka hoʻohana ʻia o ka ʻōlelo kekahi no ke no ke ola ʻana o ka no kēia wā. No laila, he mau hana nui, nunui kēlā. ʻAʻole hiki ke ke hoʻopaʻa i loko o ʻehā makahiki o ka palapala BA wale nō, ʻo ka palapala MA wale nō, ʻo ka palapala kauka wale nō, ʻaʻole hiki. Hiki ke ho ke hana i kēlā mau hana, ʻae, maikaʻi. Akā, he mau ʻanuʻu kēlā, he mau ʻanuʻu koʻikoʻi, akā, nui hou aku nā hana e kōkua ai i ka hoʻoikaika ʻana i ka hoʻohana ʻia o ka ʻōlelo ma ke ʻano kūpono. Maliʻa e komo ana kākou i loko o kēia mea i kapa ʻia he AI kekahi, akā ʻaʻole kā kākou ʻōlelo i hoʻomākaukau ʻia no kēlā hana. Akā, loaʻa ka noʻonoʻo, oh, ʻaʻole maikaʻi kēlā, makaʻu. Akā, inā makaʻu, ʻaʻole loaʻa. Mm -hmm. Yeah, ua nui nā manaʻo ma nā ʻaoʻao ʻelua no ia mea o ka ka AI, ʻeā. Um, ke holomua nui nei ia ʻano uh, hana i kēia mau lā. Akā, no, ke, ke hoʻolohe aku kākou i ka, i ka leo ʻōlelo Hawaiʻi, o ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi ana i kēia mau lā, ʻeā, kēia mea. A ahuwale loa i ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi me ka poʻe ʻike ʻole i ka ʻōlelo Hawaiʻi ka ʻokoʻa o ka leo o ke kanaka ʻōlelo Hawaiʻi o kēia lā mai ke kanaka ʻōlelo Hawaiʻi o nā kanahiku, ʻeā, o ka wā o nā kūpuna a me nā mānaleo. Um, pehea kou manaʻo no ka, no ka hiki i ka poʻe o kēia wā ke, ma ke ʻano ʻoiaʻiʻo, ke hoʻopili maoli i kēlā ʻano uh, leo o ke kupuna ma ka ʻōlelo ʻana. No ka mea, loaʻa ke ʻano o kēia mau lā, a laila, Aloha e nā keiki, pehea ʻoukou? Loaʻa kēlā ʻano ʻōlelo ʻana, ʻeā, ʻae he hua ʻōlelo Hawaiʻi, akā ʻaʻole kākou lohe ana ka poʻe kupuna, walaʻau pēlā. A, no laila, akā ke, ke hoʻohālikelike kākou me ia wā, e like me Kāono Pila mā, hoʻolohe ana ma ka lipine, Akā hiki ke, akā hiki ke launa maoli me ia kanaka kekahi a lohe i kēia ʻano leo a kūkā me kēia ʻano leo. No laila, pehea kou manaʻo no ka hiki i ka poʻe o kēia wā ke hoʻopili maoli i ia ʻano leo, a he mea nui paha kēlā? A i ʻole, ʻaʻole ia he mea nui, hoʻopaʻa kākou ma nā hua ʻōlelo a me nā pilina ʻōlelo. A pehea kou mau manaʻo no kēlā ʻaoʻao no ke ke kani a o ka ka leo o ka mānaleo ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe, lilo kēlā mau lako, a ʻo ia hoʻi, kapa wau kēlā he moʻopaʻa, ʻo ia hoʻi ka mea i hoʻopaʻa ʻia nā ʻike ma kekahi ʻano inā paha ma ke kākau a i ʻole ma ka leo a ma ke ma ke kiʻi a he aha lā. He mea kumuhana kālailai no kekahi kēkelē. ʻAe. No laila, hoʻohana ʻia me kēlā. Well, ua, ʻo kekahi o kāu mau kēkelē, ʻeā, a ka, um, ka laeʻula, oh. pili i ka, nā hanauna, ʻeā? ʻAe, ʻelua hanauna. No laila, ʻano pili paha kēia nīnau ʻAe. i kēlā kumuhana. ʻAe. A mamake paha e kaʻana mai kekahi o ia mau manaʻo nui o ia noiʻi āu i, i hana ai ke kēkelē. Well, he mea kikoʻī kāu nīnau no kaʻu uh, pepa, akā, ma kaʻu i hāpai ai no, ka, no kekahi pane i kāu nīnau, ma ke ʻano laulā, ka hoʻohana ʻia o kēia ʻano lako i kēia manawa. Ma mua, he lako poʻe ola kēia, launa, launa kino ʻana, hui, a ʻano ʻapo me kēlā. Ka kēia manawa, ʻapo, akā ʻaʻole he kanaka, he lipi, he mea ma ka pepeiao wale nō. A laki inā loaʻa he wikiō, loaʻa kekahi, ʻaʻole nui. A no laila ka hoʻohana ʻana i kēlā, he ʻokoʻa loa, a laila ʻaʻole he kanaka ke ʻano. ʻAe. Akā kaʻu pepa, ʻo ia ka manaʻo nui, ka ʻokoʻa o ka mānaleo makua a me ka mānaleo keiki, no ka mea, ʻo ia kaʻu, ka pōmaikaʻi o kaʻu ʻikepili i loaʻa ma waena o ka makuahine me kāna mau keikamāhine ʻelua. ma waho o ka mokupuni ʻo Niʻihau ma ka ʻāina ākea aʻe i komo i ke ao nui holoʻokoʻa. A mai ka wā mua mai, ʻo Niʻihau, ua hoʻopaʻa ʻia ʻo ia kohu mea he hale paʻahao kaʻawale, ʻaʻole hiki i ka poʻe ke hele i laila. Hiki i ka poʻe ke haʻalele, ʻaʻole like loa me ka paʻahao, akā ʻaʻole hiki iā mākou ke hele e launa me lākou. Ke ao holoʻokoʻa. Kēia lā, a ua hemo. No laila, ʻike ʻia ka hopena ma kēlā hana. A no laila, e hoʻoikaika kākou iā kākou, kākou iho no kēlā ʻano o ke ao nui loa, a pehea kākou e ola ai i loko o ka, ke ao nui. A, a he hapa liʻi, liʻiliʻi loa kākou i loko o kēia noho ʻōlelo ʻana o nā ʻōlelo ʻehia ʻōlelo o ka honua. Akā, manaʻo wau, Ke ola nei ma kekahi ʻano, akā mahalo kēia ʻano noʻonoʻo pehea kākou e hoʻoikaika hou aʻe ai no kēia wā a he wā ʻokoʻa, a laila i kēia mua aku e, e loli ana. No laila, loaʻa nā kumu hoʻohālike i koʻu manaʻo he nui, pono kākou e aʻo pehea kekahi ʻano hoʻokaʻaʻike hoʻi kekahi kaʻina kiʻina hana aʻo e hiki ke ʻapo maikaʻi ʻia e nā poʻe hou, nā ʻōpio, nā hanauna hou. ʻEā, nā hanauna hou kēia manawa, ʻaʻole maʻa i ka hoʻohana pepeiao wale nō, pono nā mea ʻike ma ka maka a me ka wikiwiki, wikiwiki nā mea a pau. ʻAʻole maopopo inā hiki ke aʻo maikaʻi ʻia kekahi ʻōlelo a me kekahi ʻike moʻomeheu a me ka mauli i loko o nā mea pōkole wale nō. Akā, pono e hoʻāʻo e ʻimi i kekahi mau hana hoʻohana i nā ʻenehana i loaʻa like me kēia kāu e walaʻau nei. Kalaiwa kaʻa ana paha ka poʻe a hoʻolohe, ʻaʻole paha. No laila, ʻO ia ke ʻano e ʻimi ai no kēia wā. A loaʻa nā kumu hoʻohālike. A i kēia ʻano leo ʻana, kēia ʻano ʻike i ka ʻike kuʻuna o ka moʻomeheu Hawaiʻi. Akā, ka loli kekahi, pono kākou e ʻike i ka loli, a e loli ana. A pehea ke ʻano o ka loli, a pehea ka mālama ʻana i ka mea a he Hawaiʻi ke ʻano. Yeah. ʻoi, ʻoi, i loko nō naʻe o ka loli. ʻAe. ʻAe. No ia. He mau uh, hualono ʻokoʻa kēlā. ʻAe, ʻae, ʻae. Mahele ʻelua, ʻekolu, ʻehā me ka ʻelima paha. Uh, Yeah, he, ho, ke nānā nei wau i kaʻu mau nīnau i palapala ai. Nui hou aku. ʻAʻole ʻoe i hoʻomaka i nīnau. E hana ʻino ia mau kumuhana a hoʻopōkole, hoʻopōkole, no laila, hiki ke hoʻopaneʻe a i kekahi wā. Um, no, ʻaʻole i, ʻaʻole i walaʻau nui no ka hoʻokumu ʻia o ka leo Hawaiʻi, ʻaʻole i walaʻau iki no ka ʻAha Pūnana Leo a me ka hoʻokumu ʻia ʻana o, yeah, o kēia. Uh, ʻAe, akā hiki no kekahi wā paha. Akā, hoʻokahi, hoʻokahi hou nīnau, hoʻokahi hou nīnau. He mau nīnau maikaʻi naʻe a waiwai i koʻu manaʻo, no ka mea, pono ka poʻe e hoʻohālike a e ʻike inā hiki ma ka mea hou kēia hānai ʻana i kēia wā hou ke hoʻoikaika a ma kekahi ʻano, nui nā ʻano e noʻonoʻo ai, i ka, i ka pilina me ka ʻāina ma Hawaiʻi, ʻoiai ke loli nei ka ʻāina, akā, aia nō ka ʻāina ma nei. ʻAʻole nalowale ka ʻāina, akā, kākou ka poʻe, he mana ko kākou ma kekahi ʻano e hoʻāʻo e e komo i loko o ka loli ma ke ʻano e mālama ai i ka Hawaiʻi. Hawaiʻi. ʻAe. ʻAe. Um, yeah, ke hoʻi hou nei kēia mau kumuhana, kēia mau nīnau a pau. A oh. ʻaʻole loa lawa ka manawa. Um, nā mele, ka haku mele, oh. uh, kēlā wā o ka Hawaiian Renaissance. Akā. Oh, ʻae, ʻo ia kekahi yeah. mea i kōkua nui ai i ka hoʻōla i ka ʻōlelo. ʻAe. ʻAe. No laila, e, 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 e a mea, hui hou kāua i kekahi wā, a e, um, e, e kūkā ia mau kumuhana. Akā, no kou, um, kaʻi ʻana ʻeā ma kēia ala o ka hoʻōla i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A mai ka wā i ʻano hoʻomaka kūhelu ai kēia, ʻeā, kiʻi ʻia ma ka Renaissance, nā 70, ka hoʻokumu ʻia o ka ʻAha Pūnana Leo ma nā 80, a laila, eia kākou i ka makahiki 2024. A, a pehea? A, nui ka holomua ma kekahi mau ʻano, kekahi mau, ma kekahi mau mea ua heleleʻi paha, a ua puka paha e like me ka makemake, pōkole paha ma kekahi ʻano, a ʻaʻole pau ka hana, ʻeā. ʻAʻole pau ka hana. 40 makahiki o kēia aukahi o ka hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi, akā, pehea, you know, ʻehia lā hou aku 40 makahiki e hiki mai ana, a, a kō maoli ka hana. Akā, i kēia manawa ʻānō, 2024, kou ʻike ʻana no nā mea a pau i hana ʻia a hiki i kēia wā, nā mea e hana ʻia nei, a ma ka hoʻōla i ka ʻōlelo Hawaiʻi, he aha paha ko kākou lanakila nui? A, a ma hea paha i heleleʻi ai ka hana, kahi a kākou e hoʻoikaika hou ai i kēia mau makahiki e hiki mai ana? Pehea ko kākou lanakila nui a hiki i kēia ʻanuʻu a kēia? ʻAe. ʻAe, nui, nui ka lanakila. A ma, mahalo ko kākou kiʻi ʻana i kēia mea nui ʻo ka hoʻonaʻauao a kākou e kapa nei he kula. A ua ʻike wau i kēlā mai koʻu wā me koʻu mau mākua, pēlā paha me nā mākua he nui wale, ʻo ia hoʻi, he mea nui ka hoʻonaʻauao ʻia o, o nā ʻōpio. Mai ka wā i, mai ka wā hānau mai a hiki i ka wā e pau ai ka hele, hele i kēia ʻano mea he kula. A he wā, he, he wā koʻikoʻi kēlā no ka hoʻōla i ka ʻōlelo. A no ka mea, ma kēlā māhele o ke kālaiʻōlelo, hoʻomaka ka paʻa o kekahi ʻōlelo i, mai ka wā i loko o ka ʻōpū o ka makuahine a i ʻole mai ka wā hānau mai. ʻAe, a komo kākou ma kekahi o kēlā māhele ma muli o ka hoʻouna ʻana o nā mākua i nā keiki mai ka pēpē, kiʻi pēpē a hiki i ka kamaliʻi, Pūnana Leo, a hiki i ka nā kula ʻana, a hiki i ke kula nui. No laila, mālama kākou, hoʻoikaika kākou i kēlā, hōʻoi aʻe i ka maikaʻi o kēlā maʻiʻo kekahi, akā, me ka manaʻo e, uh, e hoʻohana i nā lako e hiki i kēia manawa, nui nā lako a kākou e hoʻohana ʻole nei. A no ka hoʻoikaika ʻana i kēia papahana hoʻōla i ka ʻōlelo a me ka manaʻo uh, maliʻa ʻaʻole e like me ka ʻōlelo a koʻu kupuna wahine me Mrs. Pukuʻi ma luna o kēia pōkā ʻAlipine, akā hiki ke ʻike ka pilina maikaʻi, ka pilina ikaika, ka pilina maikaʻi, akā me ka ʻike, ka wā o Pūkuʻi, ka wā o koʻu kupuna wahine kekahi, ua hoʻomaka e loli. He nui nā loli. Uh, mai ka wā o ʻUmi a Līloa mā, ʻae, nui ka loli. Akā pēlā e loli ai kākou he Hawaiʻi ke ʻano ma ko kākou hoʻokahua ʻana a me ka Mahalo i ka ʻike i hoʻopaʻa ʻia no ka hoʻohana ʻia. Nui, nui ka ʻike i hoʻopaʻa ʻia. ʻAʻole kākou e hoʻopohō. ʻAe, ʻae, kākoʻo. A no nā makahiki e hiki mai ana, he aha paha kā kākou mea nui e hoʻoikaika ai? A i hiki aku kākou i kahi a kākou e huakaʻi nei, ʻo ia kahi e ola maoli ai ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, no, no laila ka ʻōlelo, aia ʻo ia ma nā, nā ʻano like ʻole, nā ʻano māhele like ʻole o ke ola ʻana o ke kanaka. No laila, uh, pono e me he mea lā, ʻaʻole ʻo ka ʻōlelo ka mea nui, ʻoiai, ʻo ia ka mea nui. Akā, e nānā ʻia paha ke komo ʻana o ke kanaka i loko o kona ola ʻana ma ka ʻoihana, ma kāna hana, ma kāna mālama ʻana i nā ka noho ʻana, ka ʻohana, uh, ka launa me nā hoa walaʻau. A me nā lāhui o ka honua. A ʻike pehea kēia uh, kēia mea nui i hope nei e kākoʻo ana i kēia noho ʻana, ʻo ia hoʻi ka ʻōlelo, ka ʻōlelo. Ma hea kona uh, uh, mau wahi e koʻikoʻi ai ka ʻike ʻia, ka mohala ʻana i loko o kēia nohona o ke kanaka, ʻae. No laila, he hana nui kēlā e ʻike ai ka ke ola ʻana o ka ʻōlelo. ʻAe. ʻAe. ʻAe, pololei ʻoe, ma kahi o ke kanaka, aia he ʻōlelo ma laila. ʻAe. ʻEā, inā he kanaka ma ka hale, he ʻōlelo ma ka hale. Inā he kanaka ma ma kahakai, he he ʻōlelo ma kahakai. ʻAe. No laila, um, ʻaʻole kākou e kau palena i ka hoʻōla ʻia o ka ʻōlelo a me ke ola o ka ʻōlelo ma nā pōʻaiapili a hoʻonaʻauao wale nō, ʻeā, no laila. A laila ma Hawaiʻi, ke ʻōlelo nei nui ka Hawaiʻi, koko Hawaiʻi haʻalele nei i ka ʻāina no ka no ke ʻano o ka noho ʻana. No laila, inā hiki ke ʻōlelo ke kōkua ma laila, ma kekahi ʻano, he waiwai kēlā, a e e lilo ai ka ʻōlelo he mea koʻikoʻi no ka mālama ʻana i ka nohona, ka nohona kanaka Hawaiʻi ma kona kulāiwi, ʻaʻole e haʻalele. A pehea kākou e nānā i kēlā? Pehea e hoʻoikaika i kēlā? E kōkua i ka nohona. Maikaʻi ka haʻalele, hiki ke haʻalele, akā. Hoʻi mai. ʻAʻole ʻo ka haʻalele ma muli o ka a ola maikaʻi ʻole ka nohona ma ka ʻāina, ma ka ʻāina kulāiwi. Maikaʻi ke haʻalele a hoʻi mai, a hiki ke puka neʻe a hoʻi mai, akā ʻaʻole no ka haʻalele ma muli o ka hiki ʻole ke noho maikaʻi ʻana ma kou ʻāina kulāiwi. ʻAe, ʻae. Yeah, e like me ka pau ʻana o nā mānaleo ma mua, pēlā ka ka pau ʻana o nā kānaka ma Hawaiʻi nei i kēia mau lā no ka pono e neʻe aku i ma hea lā, ʻAlikona a me ʻOlekona a me uh, Nevada, kēia mau ʻāina like ʻole a no ka like me kāu, ka ke ʻano o ka nohona o Hawaiʻi, ka lawa ʻole o ke kālā e uku ai ka ka hale a me ke kaʻa a me ka meaʻai a pēlā aku. A me ka komo paha ka manaʻo i loko a no ka mea ʻo Hawaiʻi kēia, a he aha kēlā? A ʻo ia, a inā hiki kēlā mea he Hawaiʻi ke kākoʻo ka uku, mm -hmm. ʻaʻole ma pehea, ke kālā, ka nohona, ka uku ʻana i nā ʻaiʻē, nā yeah. ka noho ʻana a, a, ma kekahi ʻano, ʻaʻole yeah. ʻO ia kekahi mea, ʻaʻole, ʻaʻahe, ʻaʻole ka ʻōlelo Hawaiʻi he ālai i kēlā mau mea. Mm -mm. Yeah, mamake ʻoe e lilo i kauka, e hiki iā ʻoe ke uku ʻia, lilo i kauka. Akā, ʻōlelo ke kauka. Yeah, ʻaʻole kau palena ʻia ke kauka i ka ʻōlelo Pelekānia wale nō. Hele i Kelemānia, ʻōlelo Kelemānia ke kauka, hele i Iāpana, ʻōlelo uh, Kepanī ke kauka. No laila, uh, akā no kekahi wā, ʻano hoʻāʻo ana ka poʻe e hoʻokaʻawale ʻeā i ka ʻōlelo mai ke kālā, ʻaʻole kēia no ke kālā, no ke kuleana kēia, no ka hoʻōla kēia. ʻAe. Akā, kēia mau kukui, kālā. ʻEā, kēia hale, kālā. Kēia ipu leo, ʻeā, kou kaʻa, kou kālā, kēlā mau mea. No laila, um, ʻaʻole ma ke ʻano hoʻohana kākou i ka ʻōlelo i mea e loaʻa mai ai ke kālā, akā ʻaʻole he ālaina ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mamake ʻoe hana i kāu ʻoihana? Hana. Akā, he wahi hou aku kēlā e mālama ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā, ke hiki. Um, A hiki i ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o ia mau māhele, a ʻaʻole e, e lawa ka manawa e, e hoʻokō ai i kēlā. ʻAe. No laila, ʻo ia kekahi hana. ʻAe. A, ke walaʻau no ka lawa ʻole o ka manawa, lawa ʻole ka manawa e hoʻomau aku ai i kēia kūkākūkā ʻana kekahi me ka nīnau i kaʻu mau nīnau 12 ʻē aʻe i Holo nā palapala ʻia. minuke o kēia, ua kānalua wau no kēia lōʻihi. No, e, ʻehā hola, pono. Ah. Uh, ma mua ka hoʻokuʻu ʻia, he mau nīnau kaʻu iā ʻoe. Um, mau nīnau ʻano uh, hoʻopuka koke mai ʻoe i kou manaʻo, ʻaʻole pono e noʻonoʻo nui no kēia mau mea, akā, um, Nīnau ana wau i ka poʻe a kipa mai, nā poʻe a pau kipa mai ai, a aia kākou ma Hilo, no laila, a ke pau kēia awakea ʻana, ʻeā, no laila, a he aha kāu hale ʻaina punahele e ʻai ai ma Hilo? Kēia ʻano hola, a he awakea. Eia ʻoe. Oh. Yeah. Ka poʻe hoʻolohe ʻana, noho ana ma Oʻahu paha ma Maui, kipa mai ana i Hilo, a laila, pōloli ana, i hea ana? Aia i ke ʻano o ka wā. Inā ua ʻai paniolo wau i nehinei, ʻaʻole wau e ʻai ana paniolo i kēia lā, ʻeā. Inā ʻaʻole ʻoe ʻai i nehinei, i hea ana ʻoe kēia lā? Oh, ʻai paniolo wau. Akā, ma hea kēlā? Uh, A, loaʻa kēlā Klaka, ʻeā, kūʻai meaʻai uh, enchilada, ka mea, ka mea, ma ke alanui o ke Kūʻānoʻoa, he Klaka. Ma hea kēia? Uh, ma kai, he, he wahi Klaka kēia ma ka ʻaoʻao ke alanui o ke Kūʻānoʻoa. Oh, okay. Poina iaʻu ka inoa te, ten kore, ua ʻaʻole hiki iaʻu ke puana. Okay. Hala mai. Kalaka, ma kaʻe alanui. Yeah, yeah, ke Kūʻānoʻoa. ʻO ia kekahi pane pōkole. ʻO ia, kā Larry punahele. No ka mea, inā ʻaʻole wau i ʻai, akā ua ʻai wau i nehinei, ʻai paniolo, enchiladas. ʻO ia. Pehea um, kāu puʻukani Hawaiʻi punahele? ʻAʻohe punahele kēia. ʻAʻole ʻo ka enchilada he punahele, akā inā koho wau. E, e, e. I koho wau i kēia lā, uh, kēia kakahiaka hoʻolohe ana ʻo lucky kekahi manawa ma kapa ʻaʻole nui ka ke mele Hawaiʻi akā ke hoʻolohe ana wau iā Gabby e hīmeni ana a noʻonoʻo wau maikaʻi mahalo iā Gabby ke ke ʻano ua hui launa wau ua ʻano kamaʻilio Hawaiʻi māua a hiki iā ia ke maopopo hiki ke ʻano pane no laila hoʻolohe i kāna hīmeni ʻana A hiki au ke lohe i loko o kona hīmeni ʻana ka ka manaʻo. Mm -hmm. ʻAʻole ma muli o koʻu hui me ia hui kino, akā ke lohe i ka leo a ke ʻano o ka o ka hōʻike i ka manaʻo yeah. o ka ʻōlelo i loko o ka leo mele. Nani, yeah. maikaʻi. Right. Ah, Gabby, yeah, Gabby. Ah, Gabby, Gabby. Ah, Kekahi manawa ʻaʻole paʻa maikaʻi ka huaʻōlelo iā ia, akā kēia kakahiaka ua maikaʻi. Pehea ka... ʻO ka inoa ke mele. He aha kāu papa punahele e aʻo ai ma ke kulanui, papa ʻōlelo Hawaiʻi? Mai i kēia wā, a i ʻole kekahi papa o ka wā ma mua? Hiki ke lilo. Well, maliʻa, A ʻaʻole ʻo ka ʻōlelo, ka pepeke, ka mea, ka mea, ka mea, akā, hoʻohana ʻia ka ʻōlelo ma loko o kekahi kumuhana o nā ʻano like ʻole. A laila, nānā ʻia ka ʻōlelo e, e hoʻopuka ai i kēlā maʻiʻo. He aha kekahi mau kumuhana hoihoi āu i aʻo ai ma ka. I kēia manawa, ʻaʻole he kumuhana, a me, ʻaʻole he punahele, akā kēia manawa ke nānā nei mākou i ka mōʻaukala o ka launa mua ʻana o ka Hawaiʻi me ka lāhui uh, hou, ʻo ia ka uh, Pelekānia. No ka mea, ʻo lākou ka mea hoʻomaka e holo ma luna o ko lākou moku, Kāpena Kuke mā. Kuke mā. ʻAe. Akā, ko kākou poʻe ma luna o ka waʻa. Yeah. Ma mua loa o Kāpena Kuke mā. ʻAe. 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 Pehea kēia, a kāpae ana wau i ka huaʻōlelo punahele, kekahi, kekahi ʻōlelo noʻeau e a ʻōlelo noʻeau. Kekahi ʻōlelo noʻeau maikaʻi no ka poʻe hoʻolohe. He aha ke, he aha kekahi ʻōlelo noʻeau ʻōlelo kāpae wau i ka huaʻōlelo punahele, akā, hoʻokomo hou ana wau. Kekahi ʻōlelo noʻeau punahele. ʻAʻohe ʻōlelo uh, noʻeau punahele no ka mea, aia i ka wā ʻeā, e, e, hana ai no ka mea, nui nā ʻaoʻao ʻaoʻao manaʻo like ʻole. I nehinei ua hāpai ʻia ka manaʻo, ʻaʻole paʻa loa ka ʻōlelo noʻeau no ka kōlea kau ʻāhua. Kōlea ʻAʻole kēlā he ʻōlelo yeah. noʻeau. Kekahi manawa i loko o kēlā puke, uh, kapa ʻia ka puke ʻeā, ʻōlelo noʻeau a ʻōlelo kaulana paha. E, e, e. He ʻōlelo kaulana. Ke kēia manaʻo ke kīkōlea. Ka hōʻea ʻana mai o ka poʻe uh, ma mua. No ke hana i ke kālā a pau haʻalele. A laila, kēia lā a mea i nehinei ka lā i kamaʻilio ai no ka neʻe kau, ka huaʻōlelo neʻe kau, ʻo ia hoʻi ka neʻe ʻana mai like me ke kōlea no kona wā a pau haʻalele, a laila hoʻi mai. Neʻe kau. A laila loaʻa ka huaʻōlelo komoneʻe, a laila loaʻa ka huaʻōlelo puka, well, komo, akā pono e puka neʻe, a laila e komoneʻe ma Hawaiʻi. A laila loaʻa kēia kumuhana a kāua i ʻano walaʻau ai no ka haʻalele, ka Hawa, ka kanaka i kona one hānau. Kēlā huaʻōlelo ʻaʻole loaʻa ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, so pono e haku he huaʻōlelo. Well, no kēia mea o ka neʻe kau, he, he haʻalele me ka hoʻi mai, haʻalele me ka hoʻi mai. ʻO ia ka manaʻo. ʻO ia ke ʻano like me ka, uh, yeah, like me nā ʻānoho, like me ka manu kōlea, ʻae. No laila, kekahi poʻe haʻalele me ka manaʻo, oh, haʻalele no ʻelima makahiki a pau hoʻi mai ana. Akā, kekahi poʻe makemake e haʻalele, kekahi poʻe Haʻalele ʻaʻole no ka makemake akā no ka ʻīnea ka hana nui o ka noho ʻana a pono e haʻalele ko lākou ʻāina kulāiwi. Mm, ʻae, ʻae, ʻae. Okay, pehea, ʻelua hou paha. Okay. ʻAʻole kēia, ʻaʻole pili, ʻaʻole pili ke, he kuisa, he kuisa, Larry. ʻAe, nui kou kuisa ʻana i nā haumāna. Oh, kēia ʻano kuisa, a, a manaʻo wau he ʻā paha kaʻu. ʻano kēia kuisa. A, be hoʻohui i kēia manawa, be hoʻohui. Um, pehea kēia ka, uh, no ka poʻe hoʻolohe ana, uh, e kuhikuhi aku paha iā lākou i kekahi puke, a i ʻole kekahi moʻolelo e heluhelu ai, e hoʻolohe ai paha. Oh, makemake au kēlā lā, well, he like me ka mea hou loa e hoʻopai ai no ka mea, aia ma koʻu keʻena kekahi kiʻi paʻi o um, John Papa ʻĪʻī, a no laila loaʻa kēlā puke Facing the Spirits of Time, kēlā ʻae, ʻae, ʻae. Facing the Spirits of Change. Change. Yeah, yeah. Alohalani Brown? ʻAe. Yeah, ʻae, ʻae. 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 No, he puke kēlā. Okay. Akā, hoihoi wau i kēlā kanaka, no laila, uh, kona moʻolelo. ʻAe. Uh, ke ʻano o ka wā i komo koke ai i ka loli nui o kona noho ʻana, a pehea ʻo ia i komo ai i loko o kēlā loli, i, i hana ai, i noho ai, lanakila ai koʻu noʻonoʻo i loko o kēlā. ʻAe. Uh, paʻakikī nā loli, akā maikaʻi. Oh yeah. Loaʻa pū ka um, Fragments of Hawaiian History, ʻeā, kekahi ʻāpana o kāna i kākau ai, mm. John Papa ʻĪʻī. Mm -hmm. A laila, uh, no ka poʻe hoʻolohe, 2025, puka ana ka um, kekahi puke hou no kāna i kākau ai. Oh. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi a me ka ʻōlelo Pelekania. Nā, nā Awaiaulu. Aloha, ʻo wai? Nā Awaiaulu. ʻO ʻAwaiaulu. Puakea mā, ʻae. Oh. No laila, um. ʻO he hoʻomau i kona, uh, he ʻāpana, uh. Kāna mau kākau ʻana a pau mai ka pepa. Ah, ʻae. Ah, ma ka ʻōlelo. Mai ka wā no Kamāmalu, ʻae. He ʻōlelo Hawaiʻi hoihoi ka ʻōlelo, yeah. ʻAno, hoihoi kēlā kekahi. ʻAe. Ka ʻike o ke kanaka i, i aʻo mua i kēia mea he kākau. ʻAe. Kona hoʻohana ʻana i kēlā. Yeah. Ma kēlā wā o ka hoʻomaka ʻana. Hoʻomaka. He kākau ma ke ʻano o ka ʻōlelo kekahi manawa. Mm -hmm. Nui nā kumuhana ʻōlelo Hawaiʻi hoihoi i loko o kāna, a, a me nā kumuhana Hawaiʻi laulā kekahi. Mm -hmm. No laila, ua kuhikuhi ʻia ʻoukou, ʻeā, a John Papa ʻĪʻī. A he mau puke e heluhelu ai. A, okay, a laila, a, ʻo kēia ka nīnau hope. ʻAʻole i komo nui ka walaʻau no nā līpine mānaleo ma ka leo Hawaiʻi, akā, a ma ke ʻano paipai ʻana i ka poʻe e kiʻi, e hoʻolohe, e hoʻohana, a no nā kumu like ʻole, e kuhikuhi paha i ka poʻe i ka, i ka, i ke kupuna mua e kiʻi ai ma ka, ma ka hoʻolohe ʻana. ʻIke wau, ʻehā haneli, 17 lipine, ka pone kō hoʻokahi. Hiki iaʻu ke hoʻolohe hoʻokahi wale nō ka manawa. No ka wā mua loa? ʻAe, ʻae, ʻo ia paha. ʻAe. Kiʻi ana wau iā Kaniʻāina, ka leo Hawaiʻi, mm. lipine mānaleo, mm. a laila pehea, helu ʻekahi wale nō, a i ʻole e. Kiʻi paha wau i kekahi. Koi, uh, ʻAʻole kekahi mau kūpuna āu i mana, no, ho, yeah. hoʻomanaʻo ana ka leʻaleʻa, ke kūkā ʻana, ka hoihoi o ke kū. Oh. Lākou a pau. Lākou a pau. Yeah, ʻaʻole. No laila, e koho wau ka mea hope paha. Ka mea hope. Kēlā helu. 417. Kau haʻalele ʻoe, ʻeā, ma, ma, No, ʻo ia ka mea hope. I koʻu, inā ʻo ia ka helu pololei pua. ʻO kāu, kāu hana, ma mua o ke komo ʻana o Puakea. Puakea, ʻae. Okay. ʻO ia ʻo John Kamaka i koʻu manaʻo. John Kamaka. ʻAe. Kamaka, mai... Kona. Kona, ʻeā? Mm. ʻAe. Hoʻonā. ʻO ia, ʻae. Mm. Okay. John Kamaka, ʻeā, kā ʻoukou haʻawina. ʻAe, ʻae. Pau ke kuisa. Oh, kuisa ʻia ʻoukou i kēia manawa. ʻEā. Mahalo, Larry. Mahalo nui iā ʻoe. Mahalo. Um, nui ka leʻaleʻa, ʻeā. Pono e hōʻike a Nui ka leʻaleʻa. ʻAʻole nui loa ka manawa, akā nui ka leʻaleʻa, nui ka hoihoi, nui ke aʻo. Kēia, nui loa ka walaʻau. Mahalo wau ka lohe ʻana i kou mau moʻolelo no ka wā kamaliʻi. ʻAe, he wā ʻokoʻa loa kēlā. I koʻu manaʻo, he mea nui kēlā kekahi. A kēia wā ʻokoʻa nā wā kamaliʻi. ʻAe, ʻokoʻa loa. A, no laila, a, maikaʻi ke noʻonoʻo ʻia kēlā. Kamaliʻi o kēia wā, ʻaʻole lākou ʻike no ke kelepona, he kelepona wale nō i ka wā ma mua. No laila, kēia wā o ke kīwī ʻole a me ka Malia, pono e hoʻonui i ka ʻōlelo i loko o kēlā ʻano hana kekahi, ʻae, ʻaʻole lawa. Ke hoʻāʻo, ʻae, ʻae, ma nā wahi a pau, ma nā. Ma nā wahi a pau, ʻae. ʻAe. A, no laila, a hiki i kekahi wā, Larry, mahalo nui iā ʻoe. Mālama pono. Mahalo kēia hualono hoihoi. ʻAe. Ua ʻano kānalua wau ke komo ʻana i ke kēia mau mīkini ma neʻi ʻae. Kā, ua kō, ua kō. ʻAe, mahalo. Akā, uh, mahalo nui kāu mau hana a pau. Noʻonoʻo wau, iā, you know, ke noʻonoʻo i kā Pūkuʻi me ka puke wehewehe, a uh, inā ʻaʻole ʻo ia i hana, ʻAe. Ma hea kākou i kēia wā? ʻAe, mahalo. Inā ka Pūnana Leo, inā ʻaʻole i hoʻomaka a i ka makahiki 2005, you know, ma hea lā kākou, ma hea lā ka ʻōlelo Hawaiʻi. A laila, kāu mau hana a pau, ke aʻo ʻana, ka, ke aʻo ʻana i nā haumāna, na lākou lilo i kumu aʻo i nā haumāna, a kēia mau lipine mānaleo, inā ʻaʻole i hana ʻia kēia mau mea ma ia wā, pehea lā ko kākou pono i kēia mau lā. A no laila, mahalo iā ʻoe. A mahalo iā ʻoe. Pau i hana ai a me nā hana a pau āu e hana ana i kēia lā me kākou. Mea nui e hoʻomau, e hoʻomau, e hoʻomau. ʻAe. Hoʻomau aku kākou, ʻeā. ʻAe. A no laila, a hui hou aku kākou i ka wā kūpono. Aloha. Aloha. E Palaki Niho. Inā loaʻa kēlā ʻiʻini e ʻōlelo Hawaiʻi, mai makaʻu, e komo i ka hana, no ka mea, ma kahi o ka hana, he ola ma laila. From the moment you step into a Pūnana Leo, they help you with building that foundation for ʻōlelo Hawaiʻi. How hard is it to learn Hawaiian? It's as hard as you want it to be. I think the responsibility is on us, on the Pūnana Leo, to revitalize and bring back the language.